Vawleicung ah kan hman bal lomi nunnak le niceu dawh a kan hlan ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Bawipa ca i nun hi zahan zong a si lo, thaizing zong a si lo, atu hi a si. Atu timi caan hi Satan zong nih ai cuh i Bawipa zong nih ai cuh ve. Atu timi caan hi Satan zong nih ai cuh i Bawipa zong nih ai cuh ve. Cu Satan le Thiang Thlarau ral an i dohnak ding caah biakhiaktu nangmah na si. A biapi tuk. Satan le Thiang Thlarau hi Satan nih Pathian a doh lengmangnak ah hin a hriamnam ṭha bik cu nangmah na si. Kan lai. Satan nih Pathian a dohnak ah hin a hriamnam ṭha bik cu nangmah na si. Ṭih a nung taktak. Ṭih a nung taktak. Cucaah cun Satan Satan a tei lai, Pathian a tei lai timi cu nangmah biakhiahnak cung a um. Nangmah biakhiahnak cu a um. Cucaah zeitluk in thlen na biapit timi na hngalh a hau. Zeitluk in thlen na biapit ti a hau, na hngalh a hau. Zei ruangah Satan nih Pathian a tei ti lo caah a tei ti lo caah zeidah a hman cang ti si ahcun a dawt tukmi nangmah le keimah kha hrawh a kan timh cang. Kan on la. A dawt tukmi nangmah le keimah kha biathli kan chim hna lai maw? Pathian fale hi Pathian thinlung a kengtu kan si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian fale hi Pathian thinlung a kengtu kan si. That's how you are important. Zeitluk in thlan a biapit, ka biapit ti ahcun Pathian thinlung a kengtu kan si. Pathian thinlung a kengtu kan si. Ṭha ti cin kan u. Nan thih hlan lo ca ka chimmi si. Nan nun chung ca ka chimmi si. Pathian thinlung a kengtu kan si. Pathian thinlung. Zeidah a sullam cu si? Kan tuahmi thil nih Bawipa a ngaihchiatter i kan tuahmi thil nih Bawipa a lawmhter. Pathian lawmhnak hi nangmah le keimah kut a um. Cu tluk cun na biapi. Cu tluk cun na biapi. Cu tluk cun man na ngei. Zei ruangah cu tluk in man na ngeih ca dawkaw nihin i kan hman lengmangmi caan kan hmanmi si cu. Cu tluk in man na ngei ca dawk a thisen cun an cawk kam cu. A thisen in cawk timi cu man a ngei tuk cu. Man a ngei tuk cu. Thisen cu vawlei pumpi nakin a man a sung deuh cu. Cu thisen in cawkmi fa na simi nai nai hngalh maw? Nai hngalh maw? Ṭha tein rak zoh. Cu thisen sin cawkmi fa na si nai hngalh maw? Cu thisen na man cu zeitindah na hman ning si? Zeitindah na hman ning si? Amah ca man an hman nangmah duhnak tuah ding menmen ah na hman. A biapi takmi si. Nihin ah hin Pathian dawtnak ka hngal na ti tik zeidah chim duhmi si? Pathian dawtnak nih an hruai maw? Pathian dawtnak chungah na um maw? Asiloah a dawtnak kong khin na hei thei sawhsawh. Na hei thei sawhsawh. Cu a dawtnak cu na chung a rian ṭuan maw? A dawtnak cu na chung a rian ṭuan maw? Biapi tuk. A dawtnak nih an uk maw? A dawtnak nih an hruai maw? A dawtnak lam an hmuhsak maw? A biapi tuk. Na dawtnak kha na chung a rian a ṭuan maw? Nihin ah Pathian nih mi vialte a dawt ko cu. Ai dangmi cu cu a dawtnak nih a hruaimi kan i dang. Cu a dawtnak nih ukmi kan i dang. Cu caan hi ni ah hin Bawipa nawl kan ngeihmi hi kan chung i rian a ṭuanmi a dawtnak a si. Kan chim hna la, nawlngeihnak hi kan chung a rian a ṭuanmi a dawtnak nih a kan ngeihtermi a si. Nawlngeihnak hi kanmah biakhiahnak si lo, kanmah thinlung sawhsawh men khi si lo. Kan chung i rian a ṭuanmi a dawtnak nih nawl a kan ngeihtermi a si. Kan nawl lai cu ve bantukin nu le pa dawtnak a hngalmi nih cun nu le pa nawl an ngai. Fale vialte nu le pa nih kan dawt dih ko cu an kan dawt dih ko lio ah nu le pa dawtnak a thei sawhsawhmi si loin an nun nih a hngalmi hna an nun nih a tepmi nih cun anmah dinfelnak ruang si loin an chung i dawtnak a ummi nih a hruaimi hna si kan lai maw? Nawlngeihnak cu kan chung i Pathian dawtnak rian a ṭuanmi nih khan kan lai. Nawlngeihnak cu kan chung i Pathian dawtnak rian a ṭuanmi nih khan nawl a kan ngeihtermi si kan nawl ta rih lai. Kan chung i Pathian dawtnak rian a ṭuanmi nih khan a nawl a kan ngeihtermi si. Cucaah mi zeihmanh nih Pathian ka dawt a ti a nawl ngai lo cu mi lihchim a si. Pathian an dawt lo si lo, mitthli kan chim hna, Pathian dawtnak na theih sawhsawhmi an khamh lai lo, an khamh lai lo. Sihmanhsehlaw na chung i a nungmi Pathian dawtnak tu in an khamh lai. Na chungah a nungmi Pathian dawtnak tu in an khamh lai. Cucaah cun zumhnak kan timi cu zumhnak nih cun Pathian dawtnak kha kan chung rian ṭuanter. Zumhnak nih cun Pathian dawtnak kha kan chung a rian a ṭuanter. Cucaah cun Pathian dawtnak cu nangmah rian ṭuan cang maw? Nangmah rian ṭuan cang maw? Cucaah cun pei Jesuh nih keimah he pehtlai u. Keimah he aa pehtlaimi nih cun cu Pathian dawtnak cu keimah hi ka si caah Pathian dawtnak cu Jesuh a lang ka nolh lai mu. Pathian dawtnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih a lang. Cucaah mi zeihmanh Jesuh Khrih ai pehtlaimi nunnak ahcun Pathian dawtnak rian ṭuan caah cu Pathian dawtnak nih a nun a sersiam. Pathian dawtnak nih a nun kha a khahter caah cu dawtnak cu thleidannak a ngei lo. Cu dawtnak cu misual a dawtu a si. Cu misual cu dawtnak cu ral a dawtu cu a si. Cu dawtnak cu mi thleidannak ngei loin mi sifak he mirum he aho paoh a daw khotu cu Pathian dawtnak kha a si. Minung dawtnak cu ri a ngei, minung dawtnak cu thleidannak a ngei. A kan chawn minung kan chawnh hna, a kan dawr kan daw ve hna, thil a kan ṭhem kan ṭhenh ve hna, biadawh a kan biadawh kan pek ve hna. Cucu minung le a rami dawtnak ri a ngeimi cu si. Thleidannak a ngei. Bawipa dawt thleidannak a ngei lo. Bawipa dawtnak cu thleidannak a ngei lo. Cucaah nihin ni ah hin Jesuh he kai pehtlai maw pehtlai lo ti na hngalh duh si si ahcun hi bia rak ngai. Jesuh he kai pehtlai taktak maw? Jesuh kai pehtlai taktak maw? Khat le ka chim si ahcun nunnak ka ngei maw? A sullam Jesuh nun ka ngei maw? Jesuh nun ka ngei maw? Atu ka ngeihmi nunnak hi keimah nun maw si Jesuh nun? Jesuh nun ka ngeih si ahcun mi ka zoh hna tikah hin zeitindah ka hmuh hna? An sualnak maw ka hmuh? A si ahcun an sualnak na hmuh a ṭha. Asin cu sualnak nih cu teh na ngaithiam maw? Cu a sualnak ruangah cu teh cu pa cu na hua sual maw? A sualnak ruangah cu nu cu na hua sual maw? Ka dawtmi kunau hna, Jesuh cu misual a kan zoh tikah zaang kan fak tuk. Misual a kan zoh tikah zaangfahnak a khat. Zeicahtiah kan sualnak ruang kan thi dingmi a hmuh cang caah, kan sualnak ruang kan thi dingmi a hmuh caah kan khamh a kan duh tuk cang. Cucaah a kan cohlan zeidah a tuah? Cu kan sual ca kan ṭawl dih. Jesuh nih hin sualnak a huat tuk. Sihmanhsehlaw misual a dawt. Pem u. Jesuh nih hin misual a dawt tuk, sihmanhsehlaw sualnak a huat. Pathian nih sualnak nak a fimi um lo vawlei cungah. Kan la. Sihmanhsehlaw mi sualnak a dawt deuhmi fawn lo. Pathian nih sualnak a huat tluk te hin misual a dawt ve. Cucaah cu ka chim ka duhmi si, nangmah cu an dawt tuk nakin na sualnak kha a huat tukmi cu a si. Nangmah cu an dawt tuk nain na sualnak kha a huat taktakmi a si. Cucaah na sualnak nai ken peng ahcun zeitik hmanh ah Bawipa lawmter lai lo. Zeitik hmanh ah. A ka dawt na timi cu na palh lo a hmaan ko. Sihmanhsehlaw na sualnak kha a fih ti kan hngalh chih a hau. Laimi vialte nih hin misual a dawt ti kan pemh ko nain kan sualnak a fih tuk timi kan pemh lo. Cu na sualnak cu na lungput kha a si. Cu na sualnak cu nawl na ngeih lomi kha a si. Cu na sualnak cu na zumh duh lomi kha a si. Zumh lo hi sual taktak cu si. Zeidah zumh lo cu si? Zumh kan timi cu mah thinlung zumh kha si. Mah le mah i zumh kha si. Keimah ruah ning a dik bik, keimah hmuh ning a dik bik ti kha mah le mah zumh cu a si. Cu mah le mah zumh cu kan sualnak bik cu a si. Nawl kan ngeih lonak zong cu mah cucu a si. Nina minung tampi nih zei ruangah dah thiang thlan an hruai khawh hna lo ti si ahcun Pathian bia nan rak ngeih tikah nangmah lungput na ra. Zero na si ta hau. Thiang Thlarau nih a hruaimi si nih cun zero na si ta hau. Zero a si lomi thiang thlarau hruai kho hna lo. Atu cu nangmah lungput na rak ra, nangmah lungput na rak ra. Khat le ka thawngṭha kan chim tikah na rak ra i nangmah hmuh ning in ka chim lo si ahcun cohlang duh ti lo. Nangmah ruah ning ka chim lo na cohlang duh ti lo. Nangmah ti ning ka chim lo cun cohlang duh ti lo. Ning ka chim la, nin a Laimi rai nan do dih. Bawipa na duh lo ka chim cang nan duh ti lo. Nan zapi tein a poi nai sai lo nan thi la kan chim cia hna. A poi nai sai lo. Poi nai sai lo. Dorul mah do. Zeiruangah Pathian ral nan chan. Pathian ral chan nan kal caah a si. Atu ka naupa chimmi kha zakha zakha mi si. Laimi nih kan sa kan ei ti la. Bible ca bak sim kha. Pakhat na sol la lo rak zoh. Cun nin rak ti ka chim hna la. Atu hin nan ṭhawng tuk le nan lian ngan tuk le phaisa nan ngei tuk le he tiah bawmh nan in zuam. A ṭha tuk bawmh hi kan chim hna la mu. Be careful i ralring u. Bia nan chim tik i ralring u. Bia nan chim ralring u. Nanmah i bochan ter hna hlah u. Nanmah i bochan ter hna hlah u. Bawipa i bochan hna seh. Nanmah cu ri nan ngei, nan theih dingmi cu nanmah le nanmah hmanh nan bawm kho ti lo. Hi pin le cun hi tlawmpal hin kan chim te lai mi phun ngai u. Hi tlawmpal hin nanmah le US ummi vialte, ramdang ummi vialte, phaisa ngeimi vialte rak ngai u hi bia hi nan zapi tein. Hi nu tlawmpal hin nan Pathian kha a dih lai. Nan Pathian phaisa a dih lai. Nan Pathian nan fimnak a dih lai. Nan Pathian nan ṭhawnnak a dih lai. Cu tikah cun atu i nanmah bochan a nungmi hna pawl an thi dih la. Nanmah bochan a nungmi an thi dih lai. Atu nan si khawh chung tiang lawnglawng an nung kan chim cia hna. Nanmah nan si khawh chung tiang an nung nan thi bak an thi ve lai. Sihmanhsehlaw zungzal a nungmi Bawipa ai bochanmi cu zungzal in kan nung lai. Nan na ral hau. Cucaah bia nan chim tikah ral u. Nan bawmh hna tikah phorhlaw hlah u. Nan ruam kai hlah u. Nan bawmh hna tikah khan nanmah kha Pathian bantukin bia va chim hlah u. Bawipa ṭih u, Bawipa ṭih u, Bawipa ṭih u. Kanmah kan bochan hlah u. Bawmhnak i bochan hlah u. Bawipa ṭih u, Bawipa ṭih u ti nan kalpi chih lo si ahcun nangmah le nangmah kha Pathian an ser bia si. Cucu nan ral haumi si. Thil ṭha tuah Bawipa ai lawm lo. Minung nan thangṭhat ko lai, minung nan fak ko lai. E ani bak cu cu za bak cu mi sifak a bawm. E ani bak cu cu za bak cu thawh. Minung thangṭhat men men a duhmi hna. Minung hlorh men men a duhmi hna. Minung a biami hna. Kan pa le mifim a biami hna. Kan pa le cathiam a biami hna. Rak zoh u. Nan biakmi hna minung hrim nan thi lai i nan thi ve lai nan mah zong. Zeidah biak cu si an nawl ngaih si cu. An nawl ngaih si cu. An nawl ngaih si cu. Cucaah ni na biahan kan duhmi hna um. Nihin ah Pathian hin nan bia taktak maw? Nawl ngei hin nan pem tak maw? Zeidah nawl ngei cu si? A kan fialmi si hau. Jesuh nih na pehtlai maw pumpak in? Bawipa nih bia an ruah hna maw? Bawipa nih an fial hna nan tuahmi vialte kha thil ṭha tuah in Pathian lung ton khawh si lo rak ngai u. Thil ṭha tuah timi le nawl ngaih timi aa dannak te fiang te ka langhter ṭhan ila. Nan pemh hrimhrim a hau. Thil ṭha tuah cu minung thinlung a rami si. Minung thinlung in. Minung thinlung in a rami paohpaoh ka thil ṭha tuah a si. Sihmanhsehlaw nawl ngaih cu Pathian thinlung a si. Pathian thinlung a si. Cu nawlngeihnak paohpaoh thiang thlan rian ṭuan, thiang thlarau rian ṭuan. Cucaah cun hlan lio i Pathian fale vialte, Bawipa nawl ngaimi vialte hi thiang thlarau hruai lomi pakhat men um lo. Pathian thinlung cu minung fa nih hngalh khawh a si lo i Pathian thinlung cu minung fa zong nih tlinh khawh a si lo. Cu ruangah Thiang Thlarau bawmhnak kan herh dih kan zapi tein. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a bawmh khawhmi cu nawl a ngaimi kha kan si. Thinlung in Bawipa nangmah nawl si ko seh, nangmah duhning si ko seh, nangmah nih a ṭha timi ka zuan hnawh loin, nangmah nih a ṭha timi ka zuan hnawh loin, Bawipa a ṭha ning si ko seh, atu kan pastor nu nih thla cam kha a ṭha tuk kha. Bawipa na hmuh ning le minung hmuh ning cu van le vawlei a hlat tung hlat. Tuak tuah u kha. Cucu bia cu, cucu bia cu nan thei bal ko lo maw? Pathian duhning le nangmah le keimah dun cu van le vawlei a hlat tuk a hlat. Pathian hmuhning le nangmah le van le vawlei a hlat. Cucaah cun Pathian hmuhning in na hmuhnak ding caah Thiang Thlarau bawmh na herh. A Thiang Thlarau bawmh na herh. Cucu nan pemh ko ahcun zian nan ngeih ni lo. Zeitin thla nanmah serem ning in Pathian nan biak khawh ne cucu nan hngalh ko si ahcun. Cucu nan hmurka lawng pei si ko lai cu, nan hmurka lawng nan thinlung si lai cu. Cucaah Pathian bia hi hmurka in chimmi si lo, nun in nun in nun in thinlung in kalpi mi si, thinlung in kalpi mi si. Bawipa na thinlung a zoh. Tuzing hlan nan zakat kan duh kan uar tuk na, nan i dawh taktak, nan i dawh taktak. Nan i dawh tuk kan zoh hna le chungthu leng nan nan sining mi ka ṭih taktak. Leng i ni dawh tuk ning le hi tluk thil thuam dawh lio i puar ngang hi ti bantuk mu. Hi tluk thil thuam dawh lio i ingchiat ngang ti bantuk. Hi tluk di hi tluk i thil thuam dawh lio i chunglei i rak fih nun khi ngaihthiamnak pakhat man ngei lo, dawtnak pakhat man ngei lo. Thinhan zungzal, mi sualnak lawngte hmuh. I lek i van zoh i mil tlor ngai um fawn. Nubu kan zoh hna le nan nan fashion a sla tuk. Nan i dawh khawh ning khuaruahhar si. An thinlung hi ti a dawh hnga maw ka ti. Cucu kai lak lawhmi cu si. Lenglei cu duh nan nung bak. Hla nan van sa nan aw ṭha tuk hoi. Nan sakmi zong nan thinlung sa hnga maw ti ka ruat ṭhan. Ha. Cuti ka ti tikah kan soi hna a si hrimhrim lo. A si sual la ka timi ka si. Na si sualnak kha lo nangmah te bih ko. Nangmah te i bih bak ko ka dawtmi ko kha. Zei ruangah Pathian kan thangṭhat a ka zawn ah hin fashion show kan rak tuah lo cu. Cuti ka ti dek aw nan thil bantuk ka hruk hlah ka ti lo cu mu. Ka bia a ngeih rak thiam mu. Thlarau hnan rak ngai u. Kan leng zong i dawh ko seh, kan chung zong i dawh ve seh. Cucu ka chim duhmi si. Ni ihnak hin cu rak ka doh hlah mu. Leng dawh hau lo ti ihnak hin zong ka sullam ngei lo cu. Cucu ka chim duhmi si lo cu. Na thinlung ka dawhter hmasa. Na thil thuam na thinlung chia hlah. Na thil thuam na thinlung chia hlah. Na thinlung kha Bawipa tu pehtlai hmasa law. Na thil thuam cu mi caah zohchunh awk tlak cu va si ve ko seh poi lo. A biapi taktak, a biapi tak, a biapi taktak. Nan la sami ka ngai, ka ngai. A ṭha dih, a ṭha dih. T.L. Joshua atu tiang thawngṭha ka chimnak ah hin voikhat te hlasak request ka tuah voikhat te atu a voi request ka tuah la solo a kan sak piak mi tu solo rak sak piak lai atu hi second round si thawngṭha ka chim cungah a voi hnak na si a voi hnak mi sawk fial hna lo ka thei lo ka thinlung a bawipa nih bia chim mi si hla kan chim lai na sak la hla kan chim na sak la ka thinlung a dam a rawk ka hngal lo why Lai MP4 tuah mi ka hla cu ka ngai taktak aw tha cu ka hngal taktak keimah cu hla sak thiam lo ka aw chia kho taktak asinain hla cu ka duh tuk caah khin ka hngalhnak tam tuk ve aw ṭhat le ṭhat lo ka buai deuh rih lo ka buai mi si rih lo cu zong cu zeitindah ka thinlung a Bawipa nih bia chim timi tu ka zoh lengmang mi si I don't know ka thinlung a bia chim cang Bawipa nih cucaah cun tuzan kha hla na ka sak piak dingah Jesuh min kan nawl Bawipa na sak piak lai request second request na si thil cu live chungah mu kei singer kai kan bal lo thawngtha ka chimnak ah singer ai ken lomi pa ka si keimah he singer a hmang bak lomi pa ka si Ka nawi la a voi nak request ka tuah mi ka thei lo ka thinlung Bawipa nih bia chim caah ka chim mi si ka thinlung a dam bia ka ngeih nan hla ka ngeih tikah cun solo zong a si ah hika i nubu zong nan thiam tuk nan thiam tuk kan fak hna lo kan fak hna lo nan thiam asina belte in thiam kha a biapi lo thiam kha a biapi tuk mi si lo Bawipa thinlung tongh kha a biapi lengmang mi si tidah ka chim duh lengmang nihin ni hin pulpit cung kan rat i kan tuahmi thil vialte rim a hmuitertu cu nifatin te Bawipa nawl na rak ngeihnak kha si kan Allah nifatin te Bawipa nawl na rak ngeihnak tu kha hi pulpit cung kan rak rat i rim a hmuitertu si biathluan thluan tha sa lo biathluan tha tha sa lo biadawh tha sa lo please kha kha le kha ngol duh ti ka duh caan tampi cu caan tampi cu mi mi thinlung ah bia kan chim sual lengmang caah biathluan ṭha ṭha hman kan i tim tawn. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak kha kan donh lengmang mi si. Thiang Thlarau nih rianṭuan khawh lonak cu mipi thinlung kan zoh lengmang caah a si. Na thinlung nih mipi a zoh cang cu Thiang Thlarau hruai kho ti lo. Kan la. Na thinlung nih mipi a zoh cang hnu ahcun zei ruangah pulpit ka dir timi cu a sullam cu Bawipa nih an fialmi lawnglawng chim khan rian si pulpit kan dir tikah hin. Pulpit kan dir tikah hin nan hngalh dingmi cu. Cucaah zeitik hmanh ah minung nih a ṭha ka ti hna seh, minung nih ka uar ka ti hna seh timi lungpat pakhat na ngeih sual seh dih cang, dih cang. Pulpit na dir lo ṭha deuh. Na dir lo a ṭha bik. Zei ruangah Bawipa na sunparnak co ti lo. Zeitik hmanh ah a biapi taktak mi si. Zei ruangah nan hngalh dih kan zapi ten. Tu chun i minung le pakhat le pakhat kan i fuh lo. Bawipa kan rak fuh cio hna kan zapi ten. Cucun Bawipa kan rak hlorh cio hna kan zapi ten. Khat cun kan tuah cio mi cio ah hin Bawipa lungton kan i tim cio hna. Kan tuah cio mi ah hin. Kha cucu kan focus kha tlolh lo a hau. Kan focus kha tlolh lo a hau. Thil hi keimah ka hmuh ning te thil pakhat te um ka cu chim ta la. Nihin ah zei thil hmanh a tlamtling timi ah hin organization tampi an um hna i cu organization tampi nih cun tinhmi an ngei cio hna. Tinhmi an ngei cio hna. Cucaah cun an i tinhmi an khen tung lo si ahcun thil dang tampi an va tuah men ko lai nain cucu a nungmi a ka rel lo, a thimi a ka ruah. Ka chim duhmi cu nihin ah Pathian thangṭhatnak ah kan rak ra hna i Pathian sunparnak pek ah kan rak ra hna i Bawipa na thangṭhatnak a co lo le Bawipa na sunparnak a co lo si ahcun kan i pumnak hi pakpalawng si. Kan i pumnak pakpalawng bak si. Cucaah pakhat ek chim ṭhan la. Nihin ah nawl biatak um cu chiatser in si ti Pathian vel dang ah a nungmi hna cu Pathian sunparnak ca a si ti Cathiang nih kan cawnpiak bantukin nawlbia nih an uk sualnak nakhnga lo hi bia ka khat chim ka duh. Nawlbia kong tam tuk ka chim lai lo. Rom chung zoh tikah fiang te a langmi si. Paul nih a chim cang. Tahchunhnak kan lak piak hna la. Tuchun a suimilam 12 ah pumh dingin nanmah nih bia nan khiah. Bawipa nih khiahmi si lo, nanmah nih khiahmi si. A ṭha ko, a ṭha ko. A palh ka ti lo. Na belte in nan thinlung nih phung a uk sual nakhnga lo i ralrin a haumi te um. Zeidah si ti si ahcun Cuti ka chim tikah thlarau hna an rak ngai u ti ka duh. Thlarau hna nan ngaih lo sual si ahcun pumh tlai lo kha Bawipa duhnak a sin nan ruah sual lai i khat le ka chim si ahcun sikan ngeih lo kha Pathian fale a si ti nan ruah sual lai caah thlarau nan rak ngai u ti ka chim hmasa mi si. Tahchunhnak ah minung cheukhat cu pumh tlai nan duh lo, pumh tlai nan duh. Tu ding bak si lo. Pumh tlai nan duh lo. Asina betin Thiang Thlarau hruainak kha nan hmu thiam ti lo. Cucaah khat le ka chim si ahcun pumh nan van i tim hna i minung cheukhat cu an an nupi le nupi le fa nupi le nih khan fale khan kholh ṭawl hna he tiah nan hngalh ko cu mu. Atu i nupi le pawl kha atu i nan angki kha a voi zeizat dak nei thlenmi cu si. Atu kan nupi le tampi pawl hi atu an angki an hrukmi khi voi nga hrawng i thlen hnu an hrukmi si tu khi. Kha kha nu zia si. Pum lai hin an thingkuang vialte an leh ta dih le thlalang hmai an dir la le cu nu an lung cikcek hnu an van hrukmi ka si. Zeitluk in thlacaan an lak timi kha mu. Kha tikah an fale an fale kan kholh hna, an fale hmanh kha hi theng hruk hna seh timi kha nu thinlung a si. Caan tampi ahcun rawl an tuah pah, rawl an chumh bawmh an bawmh hna lo cu mu. Rawl an chum pah, an i kholh pah, fale an kholh pah hna, fale an tuam buai pah hna, anmah ṭam zong a rauh tikah caan tampi ahcun pa pawl cu rawl kan ei, kan i kholh, kan i ready colh. Annih cun ready kho ti lo. Kha tikah lung a sau ti lo. Pum a tlai duh lomi pa nih cun a nupi sining a hmuh thiam lo tikah he a zai cang. Na tlai tuk, na tlai tuk, na tlai tuk a ti zungzal tikah pum ah ngaihchia buin nan ra lengmang. Pakhat le pakhat thinlung i hmuh thiam nan ra lengmang tikah santlai lo, ra ti hlah u. Ra ti hlah u. Pon santlai lo. Cucaah cun pum tlai le tlai lo pi lo. Dawtnak he nan ratmi le ngaihthiamnak nan ratmi kha Bawipa duhmi si. Mah kha nan pemh hau. Zeiruangah biakinn kan fuh lo. Bawipa kan fuh. Cu pinah caan he kan uk lo, caan he kan uk kanmah nih. Bawipa nih kan ca caan sermi si cu. Caan ca sermi kan si lo minung hi. Nan theithiam dek maw? Caan ca sermi kan si lo. Caan hi kanmah ca sermi si. Caan cu kanmah nih kan tlaih thiam a hau, kan hman thiam a hau. Ningcang lo hmang u ti ka chimnak si lo. A si sualmi si bantuk kha. Amah belte a hran kan deuh in ralrin cu kan hau ko ee. Sihmanhsehlaw minung hi nai tim lo ning thil a kal tuk la zungzal in. Nai tim ning thil bal Pathian tin ning thil a kal lengmang caah kha bantuk a Bawipa nih kan cawnpiak. Kan duh ning thil a kal lomi ah khan lungsau a kan cawnpiak, dawtnak a kan cawnpiak, ngaihthiamnak a kan cawnpiak. Kan i si bak lo. Ka ti ning a si hau, ka ti ning a si hau. Na tlai zungzal, na tlai zungzal tiah he sik bu le ṭhiat bu in nan rak rat lengmang mi nih khan Bawipa a lawmhter lo. Cucu nawl biatak ummi khan si. Nawl biatak ummi kan si. Tahchunhnak atu zing keimah daithlan ruangah keimah daithlan ruangah mu ka rak tlai. Kha daithlan lo ka rian si, kai rem a hau keimah lei kap in. Nan nanmah lei kap in lungsau a hau. Nanmah lei kap in. Zeiruangah caan ka tlaih kho lomi thil tampi um, ka nun kai control kho lomi tampi um. Cu zeidah ka tuah ti kha nan hngal fawn lo. Thiang Thlarau nih ka hruainak chungah thil tampi a cangmi um. Tahchunhnak keimah cu ka ready cang, kha le Bawipa nih bia ka ruah. Bible cu kau ta ka ti cu ka kau ta hau. Biakinn phak hmasa pi lo. Bawipa nih chim ka duhmi kha ka kawl hmasa hau. Cucaah tuzing ka ready diam cang. Ka ral ah ka ti cang kan Bawipa nih kau Bible ca kau ka fial. Bible ca ka van kau ta tikah cun ka tai cang. A si ni ah te. Caan tlai lo pi deuh Bible ca kau ta Bawipa nawl ngaih pi deuh. Khat tiang kha van hmuh khawh a hau. Cu ti ka ti tikah sikan ngei hlah u ti chimnak si lo. Caan upat hlah u si lo. Sihmanhsehlaw caan kha i ukter ding si lo. Sihmanhsehlaw vawlei lei min minung nih cun caan kha ai ukter thluahmah. Caan kha ukter thluahmah. Cucaah cun pei Sabbath kong an rak buai cang kha. Sabbath nih uk awk si lo kannih cu. Zeitiah Sabbath ca sermi kan si lo. Sabbath cu kanmah ca sermi tu si deuh. Cucaah Farasi pawl nih cun Sabbath ulh lo te kha pakhatnak an chiah i Sabbath bawi a simi Jesuh tu an hlawt daih. Kha. Nihin Laimi zong Bawipa na kan pekmi thluachuah tu kan duh deuh le petu pa kan philh dih, thluachuah kan ri dih tu hi, thluachuah kan ri dih. Hi bia ṭha te rak ngai u. Bawipa nih an pekmi hna thluachuah a si ko, zakhat a zakhat a si ko. Nain rak ngai. Na duh ah zeitluk man nawl rak ngai law, nawl na ngeih ruangah thluachuah hmu law, nihin thawk in na thluachuah kha na zuan naw i thluachuah an petu pa na na hnu le na chia si ahcun na thluachuah ka chia san a cang dih la. Philh hlah u. Zeruangah nawl ngeih cu a dongh tiang nawl ngeih a hau. Bawipa nih thluachuah a kan hneksak zungzal. Thluachuah a kan hneksak zungzal kan la mu. Thluachuah a kan hneksak zungzal. Thluachuah ka pek lai, ka thluachuah maw duh deuh keimah. A kan hneksak zungzal. Cucaah Laimi nihin ni ah thluachuah ah kan thi timi langhter ka duh. Thluachuah ah kan thi, thluachuah ah kan thi. Tucaah inn le lo ṭha nan kawlnak ah Bawipa nan kawl kho ti lo. Inn le lo ṭha nan zuan hnawhnak ah Bawipa nan caan nan pe kho ti lo. Cucu nan nganh cikcek mi a si. Cu ruangah cu thluachuah cu Bawipa nih a lak lo nan thi cikcek lai. Bawipa nih kan thi ding mi a kan sian lo caah nihin ah amah ai uah kan i tlak mi kan thluachuah a kan lak piak cuahmah tu hi a kan lak piak cuahmah lo cu kan chim cia hna. Kan lak piak hna selaw kan thi cikcek kan in hngal lo kan kan thi dih cang tu hi kan in hngal lo kan kan thi dih cang. Zei ruangah nan chungah Pathian dawtnak um ti lo, nan thinlung hrimhrim nih Bawipa a hlam ti lo. Nihin Laimi nih Bawipa kan hlam tham cu harnak kan ton lawng pe kan hlam ko cu nan theih kan theih ko cu na mah tein nan theih ko cu te. Atu zo lo phaisa kan van ngei cio le zeitluk dah kan phorhlawt, zeitluk dah kan kan ruam a kai le zeitluk in thla zei kan rel lo. Zeihmanh kan rel lo tu le hi cartoon vialte hi zeihmanh kan rel lo kan chim cia hna. Ti duh hlah u. Zeidah ai sai keimah kong ah? Ahodah a ka cawm keimah kong ah? Nan ti dih. Zeihmanh nan rel lo. Cucaah cun pei ahohmanh kan i cawnpiak ngam lo hi. Kan i ṭih viar hi teh. Kan i ṭih viar hi teh. Kan i chim ngam lo. Kan i cawnpiak ngam lo. Zei ruangah a thinhun ah ti kan phang. A ngaihchia ti kan phang. Zei ruangah kan phan. Hi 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 kan lungput a hmu caah si cu. Kan lungput thalo thalo ruangah kan ti cu. Kan lungput thalo ruang kan ti cu. Cucaah lungput thalo mi si Bawipa cawnpiak kho hna lo. Nawl kan ngaih lo ruang kan ti cu. Nawl ngaimi cu an kan kam ngat kan cawnpiak peng cu. Nawl ngaimi cu ahopaoh nih kan cawnpiak ngam cu. Zei ruangah ka cawnpiak ai phah sak lai lo. Ka cawnpiak ai fah sak lai lo. Cucaah cawnpiaknak ai fah sakmi paohpaoh Satan fa nan si. Cawnpiaknak ai fah sakmi paoh Satan fa nan si dih. Cu Satan fa cu ka thei ve, ka hngal ve, ka fim ve, ka thiam ve a timi kha cawnpiak khawh lomi cu nan si. Minung hi kan rum ruang theng a si lo, kan sifah ruang theng a si lo, ca kan thiam ruang theng a si lo. Thiam lo theng a si lo. Ca thiam lo zong ai uah amah sining in. Cathiam zong ai uah amah sining in. Kan i uah dih minung Adam fale paohpaoh. Jesuh hi ai pehtlaimi nunnak lawnglawng, Jesuh ai pehtlaimi thinlung lawnglawng hi Thiang Thlarau nih a cawnpiak khawhmi si. Thiang Thlarau nih a hruai khawhmi si. Cucaah Pathian sunparnak cu nun ṭhannak in kan langhter, nun cawnnak in kan langhter. Cu nun cawn cu Thiang Thlarau cawnpiaknak a si. Cu Thiang Thlarau cawnpiaknak cu minung hmang in a kan cawnpiak. Minung hmang in a kan cawnpiak. Minung hmang in. Cucaah cu hmanh u, tutan ah pokhret in ka lut ka timi kha an ciah tuk hna. Ka van hrilhfial ah rak ngai u. Jesuh hi vawlei cungah hin pokhret in a lut. Cu rang an thah. Thai rak ngai u. Jesuh hi pokhret a lut caah an thahmi si. Why? Siangpahrang a chuak lai cu Isaiah chim diam cang. Israel siangpahrang a chuak lai tiah hlanlio a profet hna nih Thiang Thlarau hruainak in an rak phuan cangmi bia cu a caan a hong phak a tlin tikah mi vialte nih siangpahrang timi cu siangpahrang chungkhar a chuak lai ti an rak ruah dih. Herod chungkhar in a chuak lai ti an rak ruahmi kha anih cu pok le hong chuak le cawraw einak kuang na ra. Ngai mu ṭha din. Cawrawl einak kuang na ra. Thiang Thlarau cu na orh lonak leikap rau zungzal la. Thlarau hna rak ngai u. Thiang Thlarau cu na orh lonak le a ra zungzal la. Na orh lonak le a ra zungzal la. Cucaah Thlarau Thiang Thlarau nih a hruaimi hna cu an orh lonak leikap in a rami kha Bawipa an ti caah an nun a ṭhang. Kan orh lai. Cucaah Jesuh hi Herod siangpahrang sin ra selaw an cohlan tuk 100% in kan chim cia hna. 100% an cohlan tuk Judah miphun pawl nih khan. Cawrawl einak kuang chung a rami a si caah an bia zong a langmi cu a sining kan hngalh tukmi letama fa an ti kha nan theih ko lo ma? Minung tampi nih kan ti ve. T.L. Joshua a sining kan hngalh tukmi, a nu le pa kan hngalhmi, a chuahkehnak kan hngalhmi pa an ka ti ve. Cucu Jesuh kan i lawhnak. Minung tampi nih an pemh lo. An pemh lo. Kan Bawipa Jesuh a ratnak rak zoh u. Nauta bik cawrawi einak kuang chungin kan Bawipa Jesuh a chuak. Ka Bawipa, ka Bawipa na timi pa kha khoika an dah rat ti kha na pemh a hau. Ka Bawipa, ka Bawipa na timi pa nun kha na pemh a hau. Cu a nun cu na ngei maw? Cu a nun cu na ngei maw? Please. Please. Cu na Bawipa nun cu na hngal maw? Zeitin thla na bawi a si khawh cu a hram thawknak kha rak zoh tuah. Khoika in ai thawk ding a si? Vawlei a zeitin a rat ning a si? Na pem a hau cu. Cu ruang ah dawkaw thluak in a tuakmi hna nih thluak in a kawlmi hna nih Jesuh an pemh kho ti lo. Jesuh Jesuh hi Jesuh bak a si ti hngal hna selaw an cohlan tuk la. Zi an cohlan khawh lo. Cawrawi einak kong chung a chuah caah an nautat kan chim cia hna. Cawrawi einak kuang chung a chuah caah an nautat, an nautat, an nautat. Cu nau nautatnak thinlung a ngeimi vialte khuachia fa nan si. An nautat bak, an nautat bak. Amah bia le bia lo cu an ti. Amah bia le bia lo cu a khua chuak in a kan hngalh dihmi an ti bak ko. Cucu dawkaw na Bawipa si cu. Cucu dawkaw na Bawipa si cu. Na Bawipa Jesuh hi khoika an dah a rat na hngalh hau cu. Na Bawipa Jesuh nih zeidah a tuar ti na hngalh hau cu. Na Bawipa na na zohchimi pa nih a tuarmi tu na tuar cu. Ka khuaruahhar lo ke cu ka tonmi vialte hi. Zeiruangah ka Bawipa nih a tuarmi kha ka tuar ve mi si ko. Jesuh nih zeiti? Nannih cu vawlei nan huat hna lai. Zeicahtiah keimah ta nan si caah. Nannih cu vawlei nan huat hna lai zeicahtiah keimah ta nan si caah. Vawlei nih an huat hna cu i lawm u ti cu. I lawm u, i lawm u, laam len u. Zeiruangah cu nih zeidah a langhter? Ka ta nan si kha langhter. Cucaah bia kan hal nihin ah hin Bawipa ta si nan duh, vawlei ta si nan duh. Bawipa ta si duh pa in vawlei dawt a ngah lo. Bawipa ta si pa in vawlei dawt a ngah lo. Nutung si pa in nungak si ngah lo. Tuzing ah kan zaten ruat hna usih. Sung lo in miak khawh si lo. Kan lai. Sung lo in miak khawhmi thil vawlei cungah pakhat hmanh um lo. Cun miak hlan ah sungh a ra hmasa zungzal. Miak hlan ah sungh a ra hmasa zungzal. Nain Laimi cu sungh kan duh lo. Sungh lo in miak kan duh. Ngai u. Sungh lo in miak kan duh. Sungh lo in miak kan duh. A si kho lomi thil tuah hlah. Na si kho bal lai lo. Na si kho bal lai lo. Sungh lo in miak khawhmi thil um lo. Tahchunhnak kan lak piak hna la. Nihin ah a nungak sinak vialte a kaltak ngammi nu lawng va ṭha a ngei kho. A nungak sinak a kaltak duh lomi nu nih innchungkhar a ser kho lo. Innchungkhar a ser kho lo. Innchungkhar miak a duh ahcun a nungak sinak a kaltak hrimhrim a hau. Kan ori lan fian nan caah nihin i US thluachuah nai hrawm khawhnak hi Laitlang na kaltak hmasa caah a si. Laitlang a kaltak lomi minung nih zeitik hmanh ah US thluachuah an hrawm kho ve lo. Cucaah cun Laitlang kan kaltak caah US thluachuah kan hrawm ve. Khat le kan chim si ahcun a duhnak a kaltak lomi nu, a duhnak a kaltak siang lomi pa nih Pathian duhnak a co kho ve lo. Cucaah cun nawl ka ngai lai ti cu zei a si? Ka duhnak ka kaltaknak si. Nawl ka ngai lai ti cu. Cucaah nihin in nawl ngeih a har tuk a timi hi a duhnak a kaltak siang lomi an si. Kan chim cia hna. Nawl ngeih a har tuk a timi hi a duhnak a kaltak siang lomi an si. Amah duhnak kha a thinlung ah pakhatnak a chiami nih Bawipa nawl ngai kho hrimhrim lo. A ngeih hrim an ngai kho lo. Kan la. Mah duhnak he Pathian duhnak he kem khawh si lo. Kan lai. Na duhnak le Pathian duhnak kem khawh si lo. Sihmanhsehlaw nihin Laimi nih kan kem. Kan kem caah atu dirhmun kan dir. Atu dirhmun dirnak cu na kem kho lo tinak kha si. Sullam. Na kem kho lo tinak cu si. Kha Jesse pa bia ka hal tuah la. Jesse nu bia ka hal chan la. Than rak kai to. Ta chun nan fian ding caah. Jesse pa nih hin Jesse nu nupi dang pakhat ngeih ka duh. Ka cawm khawh hrimhrim la. Zeihmanh buai hlah dang cu kan cawm ve ṭhiamṭhiam ko la. Amah zong ka cawm ve ṭhiamṭhiam ko la. Cucaah cun nupi ka ṭhi ṭhan la ti selaw Jesse nu na duh lai maw? Thlarau hna rak ngai u. Nangmah nih cun Bawipa kha Bawipa vawlei zong ka duh nangmah zong kan duh kan kemh hna la. Vawlei zong hi ka kaltak siang ve lo. Nangmah sung zong hi ka siang ve ṭhiamṭhiam lo. JC pa nih JC nu suk taktak siang fawn lo. A cakel lei a chiah i a cawr lei pakhat a duh ṭhan. Ai dawh deuh mi thei ve hlah, pumrua ṭha deuh thei ve hlah. Pakhat paoh a duh ṭhan. Ka chim duhmi amah lei kap cun kan kemh khawh ko hna a ti ko nain a kemhmi hna lei kam ngah ti lo. Ngai mu? A kemhmi hna lei kap na ngah ti lo. A kemhmi hna lei kap in kemh sual selaw Jesuh na kaltak bak ko la. A sung bak ko la. Bawipa le vawlei kemh khawh si lo. Pathian le vawlei kemh khawh si lo. Kannih Laimi cu mah kha kan kemhmi si, kan kemhmi si. Kanmah duhnak zong tuah pah, Pathian duhnak zong tuah pah. Zoh hmanh u. Kanmah zong tuah pah, Pathian zong tuah pah. He ti khuachalam in lam pah. Cu nu hallelujah ti pah. Laimi khuachalam kan lam cu. Hlan lio kan pi le kan pu khuachia an rak biaknak an hmanmi phung kan lak ṭhan le he kan lam ṭhan. Cucaah nan Khrihfabu khuachia lut kan thei ko lo maw? Rak tuah rih u. Khuachia tam dam ra la next time. Nan ṭhawl kho la lo. Nanmah pawl ṭhawl khawhmi si lo khuachia cu. Bawipa nawl ngaimi ṭhawl khawhmi si. Kha kha a langmi te khi cu a hong lang sual a si. A lang lomi tam tuk ah ni. Ai thupmi an tam tuk ah hi. Nan chungah nan chung i khuachia fale an thu ca dok nawl na ngei lomi si cu mai hi. Ngai Nihin Laimi nih kan fim an ti. Kan thiam kan hngal an ti le kan pi le kan pu nih an kal tak cangmi phung khan char thluahmah. Than rak ngai mu kan chiatser sama ka Laimi kan chiatsernak. Kan pi le kan pu nih an kal tak cangmi hi cu a dik lo. Pathian an rak hngal i an kal tak cangmi kha caan cam tuk ti an kal tak cangmi kha nihin ah kan fim kan ti le kan char than thluahmah. Cucu thihnak ai duhmi kan si. Thihnak ai duhmi kan si ngai u. Khuachia kan auh ṭhan. Khuachia le Pathian a rian ṭuan kep hlah. Bawipa nan kaltak kan chim cia. Bawipa nan kaltak. Au ko khuachia au au. Bawipa nan kaltak hna. Bawipa nan kaltak hna ngah tuk. An kaltak hrimhrim ama ka khan. Ama ka khan. Cucu Laimi kan kal ding si. Be careful. I ralring u. Kan fim nan ti kan thiam le atu zong hi Lai thil a phun phun na van chuah ciammam le ka lung a fiang ti lo. Na kan molhter viar cang. Nan nan je ka pungsan zong fiang ti lo. Nan ṭamh tuk nak hin Lai thil zong a keng ti lo, mui zong keng ti lo. Nan ṭamh hoih tuk nak ah. Cucu nan i phorhlawtnak a si. Cucu nan ruamkainak a si. Zeihmanh a si lomi thil khi thi deng ma aman nan fahter. Atu nan dai thil zun khat khan mirang thil tam tuk nan cawk khawh cu. Thil man fak nan hruh khan nan phorhlaw cu nan ruamkai cu nan thinlung a puam ve cu. I hleng hlah u. Nanmah le nanmah. Thil man fak nan duhmi hi nan lungput si cu. Thil man fak nan duhmi hi siasal nan biak ca si cu. Siasal nan biak. A sia nai hruk ve ko te rak zo. Hihi in ka cawk piakmi si kai hruk duh ruang si lo. Bawipa na khuan ca si. Necktie me kai te lo. Sut kai hruk lo. Nan ma ca kai hruk suami si. Angki lo zong pei kita ki cu. Angki luklak nih a ka buaipi lo. Suit he necktie he an kai la minung tampi ka kai la lo ki cu. Simple ten kum la. Nan ma thil ṭha kai hruk lo. Cucu herh le herh lo ka ti hrimhrim lo. I hruk hlah ka ti fawn rih lo. Sihmanhsehlaw nan thinlung kha nan tei hmasa maw? Nan thinlung kha nan tei hmasa maw? Nangmah te nan khalh ko kha. Nangmah tein thil ṭha nai hruk i nai phorhlaw ding si cun phoi please. Phoi phoi. Ti anung tuk cu siasal bia kan rak ti lengmang si cu. Siasal bia kan timi a thli tein do kho Satan nih vawlei in a kan tei lengmang mi si cu. Thlarau in fim a hau cu. Zeidah a sual ti hlau ka dawtmi ko nau na. Sual timi hi zeihmanh a sok kho la lo. Hi bak hi sual, hi bak hi sual nga lo, minung fa nan sawh kho la lo. Minung fa sawh kho la lo. Nan khoi dah lang lungput a lang lungput lengmang ah, lungput lengmang ah. Cucaah cun Bawipa cu pakhatnak bak si a duh. Kan thinlung ah hin pakhatnak bak si a duh. Zei ruang ah duh nan hngal maw? Pathian thinlung ah hin rak ngai u. Vawlei pumpi a um lo. Na duh tukmi le ka duh tukmi hi Pathian thinlung ai tel lo. A um lo pakhat man. Cu ruangah pei nikhat in ninga tiang hi vawlei ai dawh tukmi arfi thlapa vialte a sermi hi amah ca a ser lo, nangmah le keimah ca a ser cu. A kher lo hi thil hi. Vawlei pumpi hi pe law a duh la lo Bawipa nih. Nangmah le keimah hi amah ca bakbak ah kan sermi kan si. Tong a duh lo, tong a duh lo, vawlei he caw a duh lo. Vawlei he caw duh lo. A siang lo Bawipa nih. Cutluk cun Bawipa nih an duh. Cutluk cun Bawipa nih an dawt. Cutluk cun thluachuak mi na si. Kei cu kai lawm tuk cu. Vawlei pumpi nakin a salpa thial Joshua a ka thimmi hi kai lung si tuk cang zeidang vial nakin. Bawipa na hngalh dih thla ka cam poah hin lawmhnak ka chim hmasa mi kan chim hna la. Bawipa vawlei cung ah billion pariat an um. Billion pariat lakah na ka hngalhmi le hngalh lawng ma si rih lo na ka umpimi le na ka hruaimi le ka pa kan ti khawhmi hi a sunglawi tuk. A sunglawi tuk. Vawleicung President Biden hmanh ka chawn kho lo lio ah siangpahrang taktak a simi nangmah kan chawnh khawhmi hi cu lawng hmanh si lo kan chawnh tik i ka aw na ka ngaih piakmi hi kan chawnh tik i ka thlacamnak na ka lehmi hi na ka kher di a fiang na ka hngalh ti a lang cucu kei ka ro a si cucu ka nun chan a si zeihmanh ka herh ti lo vawlei cungah nangmah kan ngeih hnu ahcun kan nun a si kan chim cia hna cucaah vawlei chaw pakhat man ka hal bal lo pakhat man ka hal bal lo kaltak ding lawng te an si ko cu te hei dah kan i tuah lai kan chim zan kha atu khimot ministry bawipa nih a ka hruaiter keimah ro si lo Ivan Bor Hin Thang nih a co lai lo kan chim cia hna bawipa nih chiti thun pa nih a hruai la keimah khawh in Bawipa ta si cu, Bawipa ta si cu, Bawipa si cu. Nihin pastor tampi nih palh sualmi ti si. Khrihfabu an mah tan rawh sual cu. No. Pastor ta si lo, Bawipa ta si. Cikhat te hna a zoh chung tu lawng an si. Cu ruang an zoh tik anmah thinlung zoh nga lo, anmah thinlung zoh nga lo. Cu ve bantukin fale zong hi Bawipa sin kan hmuhmi ro an si ca kanmah tan si lo, Bawipa ta an si ca khan kanmah duhning zoh nga lo, Bawipa duhning zoh bak a hau. Bawipa duhning zoh bak a hau. Cu ruang kan chim hna la, nan fale hi dawtnak kha toih bak an toih hna u. Ngaihthiamnak kha toih bak an toih hna u. Tangdor nun kha cawnpiak hna u, an hmaite tangdor u. Nan fale hmai ahcun kun u. Ka fa rak ka ngaithiam ti u, ngaihthiam hal hna u nan fale hi. Zeiruangah nangmah nu nangmah pa ṭhat lo ruangah na fale hi din phan mi si. Nan fale mawhchiat please ngol u. Ngol u law ngaihthiam tu hal hna u. Na pa san ka tlai lo, na nu san ka tlai lo caah ka fa hi dirhmun a dir caah rak ka ngaithiam law kei zong ka nun ka remh ve lai. Ngai mu ṭha te mu. Kei zong ka nun ka remh ve lai. Ti u law Bawipa ai lawm tuk la. Nan nun remh u law nan fale ka Bawipa na thlen thluahmah hna la. Ama ka khan. Nan fale ṭha hna seh ti nan duh ahcun nanmah ṭha hmasa u. Nan fale i rem hna seh ti nan duh ahcun nanmah i rem hmasa u. Kan fale Bible rel hna seh ti nan cun nanmah rel hmasa u. Tuah u, tuah u ti kha ngol u. Zohchun awk tlak in um u. Bible ca nan rel lengmang mi kha nunpi u. A chim lo chim ti hlah u. Cawnpiak kha ngol u. Nanmah le nanmah i cawnpiak u. Midang chimrin kha ngol u. Nanmah le nanmah i chimri u. Midang sawhchi kha ngol u. Nanmah le nanmah i sawhchi u. Cucu nan ngol lo si ahcun nan thi lai. Ka nolh la. Cucu nan ngol lo ahcun nan thi lai. Thi ka ti nih ka fak dong ruat hlah u. Minung tampi nan thi cang. Khoi nan thi thlarau nan thi cang. Thlarau thi cu si Jesuh Khrih he pehtlaihnak a catmi ka thi cu si. Ka na lai mu. Thih timi cu pehtlaihnak a catmi kha si. Cucaah Pehtlaihnak a cah cang caah khan Thiang Thlarau nih an uk ti hna lo le nanmah duh paoh bia nan chim cang. Nanmah duh paoh nan nung cang. Cucu Jesuh Khrih peh a cat cangmi kha nan si. Atu nai hngal maw? Bawipa, Bawipa na ti ruangah hin Jesuh Khrih kai pehtlai tin ruat ai ci. No, no. Bawipa, Bawipa na ti ruangah hin Jesuh hi kai pehtlai timi kha ruat hrimhrim lai ci. Ka bawm in ka cawk piakmi a lak lo le dok ka saih se ka fit tuk nak ah hin keimah saih bak um lo cu. 32 ti le tlawmpal te a hme deuh mi lo 32 deuh a van ngan deuh hoi 31 kai za tung le vancung lei order lawng ah ding phun si. Cu ta tla lam kai thiam mu. Cucaah ka langhter duhmi cu kha cathiang kal ding kan sawm hna. Zultu si man Jesuh nu zul hau zultu si man Luka thawngṭha ngan 14 Luka thawngṭha ngan 14 Ka dawtmi kunau hna caan karlak ka van ten duh ngaimi cu nan thawhlawm ka zoh i ka lung a rawk tuk. Ka thinlung a ka khekhuai dih. Nan thawhlawm i zoh hmanh u, rak ngai u. Pastor nu nan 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 Khrihfabu pe nan si upa. Zin hrawng si te a ṭha tuk. Upa 200 hrawng nan si ahcun nan thawhlawm i 2000 si hau. 2000 si hau. Kan chim cia hna. Nan thawhlawm 2000 a si hrimhrim hau. Atu nan thawhlawm hi ka hmai kam selaw ka hlonh lo cu nan van ṭha. Ka hlonh hrimhrim. Ka hlonh hrimhrim. Zeiruangah dawtnak ai tel lo. Dawtnak pakhat ai tel lo. Phung in nan pekmi si phung in. Farasi chawpek nan pek. Phung chungah nan pekmi si dawtnak pakhat hmanh ai tel lo. Cucaah cun ngai u. Hmuh leinak in pek le thluachuah um deuh timi ka chim ti hlah u. Chimnak lo kan pe hna lo. Chimnak ruang hrim nan ngei lo. A ngah lo. Lih si lih. Lih chim kha ngol u. Lih chim kha ngol u. Na nunpi lomi ka tuah ti hlah. Na tinpi lo chim ti hlah. Mu, please. Sullam ngei lo tuah hlah u. Tha tein rak ngai ta u. Malakhi chung a timi cu tukawng ṭha ṭha a ngei ko nain tukawng ṭha ṭha a ngei ko nain a ke a beimi a hmami do a tla lomi a ka pemi cu a cungah chiat tlung seh ti. Chiat tlung seh ti. Pathian bia si, keimah bia si lo. Nan phaisa bawm ah 100 ca nan ngeih. Nanmah lei kap ah nan thluk. 50 ca nanmah lei nan thluk. 20 ca nanmah lei nan thluk rih. 10 ca nanmah lei nan thluk rih. A cheu cu 5 tiang nan thluk rih le 1 fang 2 nan pek. Ngai u. Ka Pathian hi tarawng sa si lo. Tarawng sa phaisa pe kan rak pe ti hlah. T.L. Joshua nih 1 an pekmi ka hlonh kha nan khal ko lo maw? Kan chim cia hna. Bawipa nawl a ka pekmi si. Mi zeihmanh bia nan ka ceih kho lo. Bawipa nih ka duh lo ti. A fih in ka fih ti. Keimah cu an Pathian ka si. An nunnak ngeitu ka si. An zeizong vialte keimah ta si dih. Zeiro hlan ka serset. An sian lo ka pe hna hlah seh. An sian lo ka pe hna hlah seh. Ka serset hna hlah seh keimah ha. Cu ruangah nan theih dih ko kha te. Nan theih dih ko kha te. Kain le Abel raithawinak nan theih dih ko kha te. Zei ruang dah Kain pekmi ah Bawipa lung a tlin? Kain sorry, Abel pekmi a lung a tlin. Abel nih zeidah a tuah? Tu ah a ṭha bikmi le do a tlami, hnu a kai rih lomi, Bawipa thinlung ning tein amah lei thinlung si loin Bawipa duhmi te a lakpiak i a thah lawng hmanh si loin a sa lakah a ṭha bikmi a ti. A sa lakah a ṭha bikmi te kha a pek a ti. Cucu Bawipa thinlung a tuahmi si. Cucu nawl ngaih si. Ngai, nawl ngaih kan ti nangmah duhmi si lo cu, nangmah sianmi si lo cu, nawl ngaih cu amah thinlung, amah duhmi kha pek a hau. Amah duhmi pek. Cucu kan nolh lengmang rih la. Cu ruang pei vale nih nupi le nan dawt tuk ko hna nain nanmah thinlung nan dawt peng hna caah atu tiang innchungkhar dam lo cu. Cu ve bantukin Pathian kan biak peng ko nain amah thinlung in kan biak lo caah pei atu tiang kan dam lo hi. Tidah kan dam lo kan chimnak Jesuh nun kan ngeih lo hi. Jesuh nun kan ngeih lomi hi kan dam lonak cu si cu. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni ah hin kha keimah tete khang la mu. Pastor nu atu hi crusade kan tuar in thawhlawm voi zeidah kan kholh cang. Voi ruk. Nihin in voi ruk ti. Atu in voi nga te. Kha. Bawipa sunparnak siseh mu. Atu voi nga nan khon silo maw? 500 ka pek cang. Nanmah vialte thawhlawm nan tam deuh. Nan ningzak lo maw? Nan ningzak lo maw? Kai phorhlaw ka chimmi si lo. Bawipa nih herh ka chimmi si. Ngai u. Zei ruang thla cu 500 ka pek ti ahcun nawl ka ngeih caah si ka sian ruang a si lo. Kan chimh cia hna. Nawl ka ngeih caah si. Bawipa na zei ti? Ka chaw na ka pek lai ka ti. Nihin lawng si lo a sa tuk cang. Ka tuahnak. Nanmah bu lawng ka chimmi si lo, ka tuahmi si lo. A sau tuk cang. Ka chaw na ka pek lai ti. Ka chaw zei si a ṭha bikmi a ka ti. Cucu keimah bia ka ruahmi si nanmah ca ka chim rih lo. Cu he pehtlai cun nanmah ca ka chim rih lo. Keimah kong ka chimmi si. Keimah tete ka khanmi si. A ṭha bikmi US dollar a sang bik si. 100 si. Cucu keimah ta si Bawipa nih. Cucu na ka pek lai a ka ti caah yes a nawl ka ngai colh. Mitthli pat te kan chim hna la. Nawl ngeih a ṭhawnnak cu mah ka si. Nawl ka van ngai i Bawipa nih thawhlawm a ka pek poah 100 a ka pek. Kan la. A cu i 500 ka pekmi kha kai kenmi si lo. Nikhat a hong chuak, thawhlawm pek ding 100 a ka pek. A thaizing hong chuak, 100 a ka pek. Kan chimh hna, 200 a ka pe lo, 50 a ka pe lo, 101 zong a ka pe lo, 100 ti a ka pek. Nan kut ka hmuhmi hi 100 lengmang a si, 100 cung kai lo. Khakha ka pemh tuk kei cu. Bawipa nih keimah thawhlawm pek ding a ka pek ti ka pemh tuk. Zeiruang ka pemh na hngal maw? Nawl a ngaimi cu Pathian thinlung kan pemh cu. Nawl a ngaimi cu Pathian a kan hruai ning kan hngalh cu. Nawl a ngaimi cu Pathian a kan hruai ning kan hngalh cu. Zeiruangah kanmah le Bawipa le keimah biakamnak sang cu. Keimah le Bawipa biakamnak si. Bawipa na ka pek lai ti eh ka ti nawl ka ngeih cangka in nihin ni tiang he ka chambau lo thaw lo ma zeitin ka chambau lo atu zarh khat chung kho lo law zarh khat chung ka pek ko la zarh hnih ning law zarh chung ka pek ko la a ka pek zungzal fawn la zarh khat cu a ka pek zungzal fawn la aho pa hman ko na la aho pa hman ko na la a ka senh tuk Bawipa nih kha a ka senh tuk cu keimah ta si lo cu keimah kai chiah lo cu keimah kai chiah lo. Cucaah atu ka kut a van chian pawl kha Bawipa nan pekmi si. Ngai rak ngai u. Phaisa ka pemi kha nan pek zat in Bawipa chunak kan pek hna la. Keimah nih ka pek si lo, Bawipa kan pek piak na mu. Keimah nih ka pe lo, Bawipa kan pek piak na. Khat nan chuah si. 500 rak ka pe sual lo, thluachuah nan hmu tuk hnga. Kan pek piak ṭhan hnga le. A let tampi nan hmu rih hnga. Kha, zo tuah u. Nihin ah hin thawhlawm nan pek hi kanmah ca nan pem lo cu. Bawipa caah nan ruah sual cu hi. Nan ruah sual cu hi. A zun vial tampi nan zun duh le atu ve nan siang lo cu. Atu ve nan siang lo cu. Nan ning a zak maw hihi nan thawhlawm nan zoh ahhin? Nan hmai hngal maw Pathian hmai ah? Atu cu Bawipa nan ṭihmi si lo, minung nan ṭih. Thawhlawm van khol tikah hin kut set ve lo khi nan ṭihmi si. Na kut te nai hum poah khin nan hna ngam. Fang khat va si pek, fang hnih si pek ah khin. Thawhlawm van khol ah khin Pathian hmai nan khah lo si lo, thawhlawm kholtu hmai nan khap lo. Li hlah u, li hlah u. Thawhlawm kholtu hmai nan khap lo. Thawhlawm ken ve lo cu nan ti le nan thir cang. Nan kut te fang khat ai hum nan hna ngam fawn. Nan hna ngam fawn. Nan kut mat in ti le bang cun nan hna ngam tuk. Zeiruangah fang hnih. Hi kan fang khat kan fang khat. Dawtnak ai tel lo. Nan thluak nan tuak. Nan thluak nan tuak. Minung cheukhat cu khoi a si ahcun minung panga kan si fang hra cio pe si law voi khat ah 50 lawng pek hau la le zei hme kan ei la nan ti thi ko ca. Nan zum lo si ahcun nan zum lo si thi ko ca. Ka dawtmi kunau hna, nan ning hmanh a zak lo maw? UN nan phak ka tak lo nan rat ko ṭung. Zei thlen nan nan chuahpi mi um zia nan angki lawng lawng kha te ha nan angki kha zuar tuah u ca thawhlawm caah hi nan sian tuk ko te nan angki ṭha ṭha kha lih hrokhrawl chim ti hlah u. Motor ṭha nan cawk ko te. Hei dah sullam si. Bawipa nan sian ṭung lo. Thil ṭha nan cawk ko te. Bawipa nan sian ṭung lo. Mak taktak. Hmual lakah kan hei thiam ning le bia kan chim cu kan hei thiam khawh ning. Nun a lih lawng te Laimi. Bia dawh dawh le bia ṭha ṭha lawng ten. Kan ka hi kan ṭamh le kan thinlung cu fih a nung. Na khiar khawh ning hmuh lei lawng te duh, pek lei pakhat man sian lo. Hmuh lawng te duh. Atu nan thawhlawm te hi Bawipa nih in pe hna selaw nei lawm la lo. Nan zum maw? Atu nan thawhlawm zat te hi in pe hna selaw Bawipa nih nei lawm la lo. Nei lawm hnga maw? Please. Nan na lawm lai lo. Nan lawm lai lo. Nan lawm lai lo. Nan lawm lai lo. Nan lawm lai lo. Zeihme Pathian nan hlen lengmang. Pathian hlen khawh ding nan ruah. Kha sini ahcun kan palh ti nan hngal ko lo maw? A pal ti an hngal an remh lo maw? Hmaizarh pastor nu rak ngia an tual ahcun phone rak ka chawn te. Minung pakhat fang fang hran nan i ken la. Fang hra tang ai ken mi a langpar in phone kan chawnh hna la. Fang hra tang ai ken mi hmai hmai hmaizarh ah ka nawn na rak ngai la. Hmaizarh ah fang hra tang ai ken mi na rak dirter hna la. An min ci na lak la na van ka kuat la. An phone number he ka van chawnh hna la. Bia ṭha ding ka hal hna la. Ka chimmi ka tuah ti kan hngal ko lo maw? Nai kha ka philh sual caah si kha mu. Nai nan nupi le ka ṭawl piak hna ka ti lo kha ka philh sual caah si. Philh hna nan dir hrimhrim. Thawngṭha ka chim chung nan dir la. Voikhat cu khua pakhat ah khua pakhat ah ka va kal i annih khua kha a lung khohcho taktak mi khua an si ve. A lung khohcho taktak mi khua. A lung khohcho tam khua ka van ti ah khan pastor nu ai phurung cang cu hi. A lung khohcho tak mi khua ka va kal le an chairman pa dir a dir la ka timi cu kha lio cun Ṭial Thang si mu amah biak chim lai ca khan Ṭial Lian Thang hi mi hmai zoh lo i a cian bak mi a si le an ti le a ti a ngai bal lo cu mu bia cu kanmah zong hi a cian bak mi kan si ve le ho thlai ṭhaw kho la ka ti a ka challenge colh a ka challenge colh a palh cu a rak hmuh khawh lomi cu a ka dirpi mi pa kha rak pemh ti lo keimah kha a ka challenge mi si ai palh tuk mi cu ṭih a nung tuk mi rak challenge sual ka sin i a ka dirmi pa, pa kha a ṭhawng tuk timi kha a rak pemh ti lo keimah a ka zoh caah khan a ka ngamh tuk mi ka si ka hong dir taktak ka hong dir taktak le ka khuaruahhar ve mi um keimah zong thawngṭha ka van chim le an lung a khon ning hi ti awk ṭha lo a khon ning hi hmur kan chim thiam ning si ti lo thawngṭha kal ti lo thawngṭha ka kha min chuak kho lo ka thinlung a ra ka thinlung ra mi cu dir u dir u a ngam mi ṭhu suimalam pahnih chung dir bun ka chim hna thawngṭha suimalam pahnih chung a ngam mi chuak u a ngam mi dir u a ngam mi ṭhu law a ngam mi chuak u hi thawngṭha ka dih hlan nan dir lak ti hna cu an van dir bak in thiang thlarau a ka mong colh suimalam pahnih bak thawngṭha ka chim dir buin aho man cawl ngam lo cutluk i pasal le nusai timi cu aho man cawl ngam lo an mi zong an ṭhep lo suimalam pahnih dir foi lo a foi lo takmi si cu nain thiang thlarau nih a control hna caah khan anmah dir khawhmi si lo thiang thlarau nih a control hna caah khan an dir khawhmi si a dir khawhmi si cu ni thawk in an rim zut ko cu te a thaizing ku tu a hma kal khawh ning ti awk ṭha lo no an ngaih tuk ning ti awk ṭha lo khuaruahhar si Laimi cu hrem kan i zek tuk cu hrem kan i zek tuk cu khuaruahhar bak si ka dawtmi ku le ka nau hna Bawipa nih a zati a kan tuk ahcun kan celh lo cu kan celh lai lo kan celh lai lo kan celh lai lo cu ruang ahcun zei ti Roma ngan pali ah khan Roma ngan pahnih a hme pali ah khan zei dah ti Bawipa nih na cung i zaangfahnak a ngeihmi le lungsau thinfualnak a ngeihmi kha zei rel lo in um hlah. Na cung i Bawipa nih an zaangfahmi cu na sualnak kha i ngaichih seh ti an duh caah si ee. Na sualnak kha i ngaichih seh ti an duh caah an zaangfahmi si ee. Rom pahnih pali si lai. Na sualnak kha i ngaichih seh an ti caah sinain ti na lung cu a hak i a ṭhawng a ti. Cucaah Bawipa na cung i bia an ceihnak ding a hman dingmi dantatnak kha na nganter chin lengmang ee. Kan la. Lungkhon cu lungkhon cu Bawipa nih dantatnak a chiahmi kha kan nganter chin lengmang kan lungkhon tikah hin. Cucaah tutan hi ka Khrihfabu zong hi nan ralrin tuk dingmi thil pakhat kan chim hna la. Why? A salpa ka luh cang ca nan ralrin hau. Ha. Ka rak luh hlan cu poi lo. Ka rak luh hlan cu poi lo. Ka luh cang hnu ahcun nan ralrin lo si ahcun ṭih a nung taktak kan chim cia hna. Kan chim cia hna. Zei ruangah Pathian nih ralrinnak a pek cangmi a lung kho chomi cu a khiah bang khiah hna. A khiah bang khiah hna. Cucaah nihin ka ratmi hi nan caah thawngṭha tuk a si nain a sual ai ngaichihmi caah nunnak a si lai i ai ngaichih duh lomi caah thihnak si la. Kan chim cia hna. Cucu nih cun Khrih sal ka si langhter te la. Cu nih cun Khrih sal ka si tak la si taktak lo langhter te la. A thei rak zoh u. Ka hmurka in ka zoh rih hlah u. Ka zoh lam u. Ka hmurka in ka zoh rih hlah u. A thei ta in zoh u. A thei ta in zoh u. Pathian sal le cu nan kan thleidang kho ngaingai rih lo. Thiang Thlarau Thlarau nan hruai hna lo si ahcun sihmanh cu thei tlai na bia chim te ko la. Thei tlai na bia chim te ko la. Cucu ka hngahmi si. Nihin ni nan hmuh ning ka hmu ko poi lo. Nanmah hmuh ning cio kha kan cohlan piak hna. Sihmanhsehlaw Bawipa hmuh ning a hmun zungzal la. Kan chim cia hna. Bawipa hmuh ning ka hmun zungzal la. Bawipa hmuh ning a hmun zungzal la. Cucu hmuh lo ṭha la lo. Cucu hmuh lo ṭha la lo. Cucu kan i dan lemang nak cu si. Cucaah nihin ah Bawipa duh lo ning bia chimmi hi an dong thluahmah cang la kan chim cia hna. Hi tiang lawng an ram sang la. Evangelist vialte, pastor vialte tutan Bawipa tuah dingmi ka van au ta la mu chikat tein. Tutan rak ngai u, Laimi vialte rak ngai u. Atu hi nan donghnak si cang. Bawipa nawl ngai lo i thawngṭha duh pom bia chimmi hna, mi thangṭhatnak ding sawsawh in, mi lungtonnak ding sawn Pathian bia kha a merh i bia chimmi vialte nan dong cang tu hi. Nan dong cuahmah cang. Nan caan si ti lo. Bawipa nan phiuh thluahmah cang hna la. Bawipa nan lak thluahmah cang hna la. Kan chim cia hna. Mi zei si zong a Laimi pawl zong a dang pawl zong thawngṭha chimtu lawng si lo evangelist kan i tel lai. Pastor zong kan i tel lai. Bawipa na phuah thluahmah cang hna lai. Atu next generation nan phan ti lai lo. Homan nan phan ti lai lo. Nan hmun ti lai lo. Atu donghnak si cang Laimi kan donghnak si cang. Atu a kan ṭawl cuahmah lio si. Atu hi a kan ṭawl cuahmah lio Bawipa nih a kan kholh cuahmah lio si. Vawlei hi a kholh lengmang Bawipa nih. Vawlei a kholh lengmang. A Khrihfabu a ṭawl lengmang. A Khrihfabu a ṭawl lengmang. Zeiruangah hi Khrihfabu bu ta si cu Bawipa ta bak si cu cucu an ṭawl bak ko la. An ṭawl bak ko hna la. An ṭawl bak ko hna la. Cu an ṭawlnak hna ding caah cun a salpa hi a rak rat hmasa mi si. Zeiruangah phu an duh hna lo. Hman thluahmah an duh hna a tak ti ahcun. Rem thluahmah tu an duh hna. Phu an duh hna si lo. Cucu nan pem a haumi cu si. Atu ka chimmi bia hi Bawipa bia si caah a tling hrimhrim fawn la. A tling hrim fawn la. Cucaah rak zoh. Atu lio ah rawl a ul cuahmah mi hi upa an um lo. Kum 20 in kum 30 tang lawng ten sala. Cu kar lawng lawng ten sala. Cu kar lak lawng te hin 40 rawl ul la. Bawipa tuahmi lawng te si kan chim cia hna. Ruangah hi hna hi a nawl ngaimi lawng te si. Rawl ni 40 ulmi nawl ngai lo ngah lo. Rawl ni 40 ulmi nawl ngaih lo ngah lo, nawl ngaih lo ngah lo. Khana cu nawl an ngai cang lai Bawipa na hman khawh cang hna la. Nawl a ngaimi lawng lawng Bawipa na hman khawh na. Amah lung ai rinmi an hmang kho nai san hna lo. Nem ma hmana nem ma hmana nan nan theih ko ka te. Egypt ram a chuakmi vialte kha Kanaan ram a lutmi upa chungah pahnih lawng an i tel. Cucu Caleb le Joshua lawng an si. Rak ngai u, hi Ṭhial Joshua timi hi a si sawh lo. Bawipa nih nai a ka pekmi si cu. Why? Atu Bawipa nih a kan luhpi dingmi ram a hruaitu ding ah Bawipa nih a ka chiah caah a si kan chim cia hna. Atu mino ram si cang. Mino ram si cang. I ralring u, ka chim duhnak. Nihin ah Caleb le Joshua cu Joshua le Caleb an si ruang an luhmi si lo kan chim cia hna. Rak ngai u, nan pan lo nan caah. Caleb le Joshua an si ruang an luhmi si loin Bawipa nawl an ngaih caah an luhmi si. Cucaah nannih ve zong upa na si ruang na thi lai lo. Nawl na ngeih lo caan thi te lai. Nawl na ngeih lo caan na lut ti lai lo. Bawipa na sermi ram hin cun. Cucaah nawl rak ngai ti ka chim nak si. Nawl rak ngai, nawl rak ngai. Nangmah nawl si, nangmah biakhiahnak lamang si ko. Kei ka chim cu Bawipa na ka fialmi rian kha ka chim ka rian si ve. Cucaah nawl ngai lomi an lut lo hrimhrim. Caan na bia chim te lai. Atu ahcun Noah chan lio bantuk zen nan rel lo. A ṭha ko an li lawng te an duh ban chim cio ko hna sen ti men ko la. Yes, it's okay, it's okay, it's okay. A caan phak tikah cun eh nan ti a di cang. Cang cia lo. Zoh hmanh u. A ruah a van sur thluahmah cu kan ngaichih ding ah ti lo. Te ngaichihnak caan ṭha pekmi kha a liam cang. A liam cang, a ngai ti lo. Cucaah Pathian sal hna nih an au cuahmah mi bia zei nan rel lo si ahcun aho mi au ti la? Aho nih mi chim nan zum hlei la ngai tuah u. Aho nih khin thlet chim nan zum hlei ti hnga? Aho nih khin thlet chim nan zum hlei ti hnga? Ti nan ruah. Kan PhD pawl nih an chim an zum deuh hnga. Doctor man chim an zum deuh hnga. An chim fawn ti lo cu bantuk nih chim fawn ti lo. Cu bantuk nih rak chim na silo cu hlan lio te khan Peter te hna hi holh hau hnga lo. Peter te hna nih hin hi bia chim lengmang hau hnga lo. Johan te hna nih bia chim lengmang hau hnga lo. Cucu Pathian rianṭuan ning si bal lo. Zeiruangah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a niamnak inn cung le a kal lengmang mi si caah cunglei in si bal lo. Cucaah cunglei in nan ruahchan peng si ahcun Bawipa hi mipi sin a tlawng leng ti philh hlah u, zeihmanh nan rel lomi hna sin Bawipa nih biachim ti philh hlah u. Nauta nauta mi hna sinah Bawipa um ti ka philh hlah u. Cu ruang cu pei Farasi pawl nih kha Farasi hna hlawhhlang pawl nih ka vancung pennak an luhter an luhter hmasa cang hna hi. An in luh kan cang hna hi. Hlawhhlang nih ko vancung pennak an luh kan cang hna hi. Biaknak a fel tukmi hna hi a ti hna cu kha. Biaknak a fel tukmi hna rum le ra he ummi hna hi. Vancung pennak nan kho nan lut kho ti lo hi. Tuak man na Khrihfa pa fel tuk hi vancung pennak nan lut nan lut kho ti lo hi. Nan rum le nan ra lawng si ha Khrihfa pa pawl phun ruat hlah u. Zarhpini i rum le ra ngai nan ratmi nih hin vancung pennak lut hna lo. Minung nih kan thangṭhat ko hna lai nain nemmam Bawipa thangṭhat hna lo. Ti anung chin lengmang cu Khrihfa nan ṭuanmi hi uar tuk duh hlah u. I uar tuk duh hlah u. I toidor chin lengmang u. Kei cu ka ti lengmang ko. Keimah nih Pathian bia ka pemh ning ti ahcun Khrihfa upa Khrihfabu ah hin chairman hi ek in ṭawltu ding si. Ek in a ṭawl duh lo si cun phuah ding si. Secretary hi inn a bawktu ding si. Mipi hi dai te ṭhu ding an si. Inn vialte hi Khrihfa pa nih an that dih ding si Khrihfa pa pawl. Cucu nan rian si. A ruang nan hngal lo cu rum le ra he nan rak ra le hei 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 tuah tuah. Vawlei bawi nan si lo. Jesuh Khrih hnuzultu nan si. Nan fim nan thiam ruangah Bawipa nan cawisang hna lo. Chim nan ningzak la. Baibal nan hngal fawn lo. Baibal nan re fawn lo. Nupi le nan hruai kho hna lo. Nupi le man hruai kho lo pa nih nan kan hruai kho la Khrihfabu. Tuak hmanh u. Fale hmanh zei rel lomi minung nih kan hruai kho la. Zian nan rel lo. Na innchungkhar nun pei fihnung tuk cu. Na fa nih nawl an ngaih lomi kha na innchungkhar nun lang tuk. Na innchungkhar a fi na nung. Na nupi na zei an rel lo kha. A nupi hmanh nih upat lomi pa nih Khrihfa puṭuan si lo. Ziah upat lo, dawtnak na ngei lo, ngaihthiamnak na ngei lo, na lungsau lo, in khawhnak na ngei lo, tuar khawhnak na ngei lo, na nun a Jesuh a hmu lo, cu ruang upat lomi si cu. Na khuaruahhar la. Ca na thiam lo ruang si lo. Phaisa na ngeih lo ruang si lo, na nun a dawh lo ruang a si. Philh hlah u, nu le pa hna. Kan fale nih an kan ṭihzah lomi hi ca kan thiam lo ruang si lo. Kan nun ah Jesuh a lang lo. Kan nun ah dawtnak um lo. Kan nun ah ngaihthiamnak um lo. Kan nun ah toidornak um lo. Cu ruang ah hin kan fale nawl ngeih lomi si cu. Nan pem a hau cu. Nupi le a hruai kho lomi pa nih zeitindah Khrihfa nan hruai kho la nemmam nai sai hmanh ah nai sai hmanh ah si kho lomi thil si. Cucaah ka chim nak si nan innchungkhar zuan hmasa u. Zuan hmasa u. Khrihfabu hi a biapi deuh nai sai lo, a biapi deuh nai sai lo. Cucu biaknak minung nih an palh tak mi si. Atu zoh hmanh u, Khrihfabu kan ṭha ngai na nan chung a rawk dih ko te. Kan Khrihfabu a tluang tuk nan ti le nan fale an rawk dih ko hi te. Laimi Khrihfabu zoh u kan fale lam ka um dih ko hi te. Biakinn an um ti rung lo. Zeidah pastor nan rian si? Nu le pa nan zeidah si? Pastor nan pha cawk hna lo. Nanmah pumpak rian cio si. Nan innchungkhar ah Khrih nan nan ngeih cio a hau. Nan innchungkhar ah. Pathian nan nun nan cawm na nan nun nan cawm khawh na hau. Innchungkhar ah fale an i nuam ti lo. Innchungkhar ah fale nuam ti lo ruangah bia nan ruah kho hna lo. An thinlung an chim kho lo. Hodah ai nuam lai? An an ṭih hna. An an ṭih hna cu an thinlung an chim ngam ti lo. Cu ruangah nan sin an ṭih an huam lo. Lenglawng ti um cang. Cucu nihin America kal ni si cu. I ralring u. Hi tuk i kan rawh cang hnu ah hin cucaah cabuai cung i bia chim lengmang mi santlai lo. Kan la kan pa le pawl nih meeting kan tuah zungzal. Zeitin hme kan tuah la? A ngah lo. Nanmah le innchungkhar ci rem a hau. Atu kan pale vialte khi meeting a ṭhumi ka ṭhut in hna seh. An innchungkhar rem hna seh. Santlai lo, santlai lo. Zeihmanh nan tuah la lo. He nan ruahnak chuah lengmang ti hlah u Khrihfa pa zong. Meeting nan tuahmi santlai lo. Nanmah innchungkhar cio tu khan nan nun rem u. Nanmah innchungkhar te hruai dih u. A simple tukmi si ka dawtmi ka nau hna. Kan miphun damnak ding ca hin nangmah na dam hau. Ka nal lai. Nangmah na dam hau. Tutan zong ah hi pin le zong rak ra ding u. Chairman nan tuan tikah tutan thawngṭha kan theimi kha thazaang i lak hna usih. No. Chim hlah u. Thazaang nai lakmi ka chim. Nangmah nai lakmi te ka chim. Nangmah nai lakmi ka chim. Cucu kan nganh lengmang mi si. Tutan crusade a ṭha te hlah fawn hlah u. A ṭha te fawn hlah u. Zeidah nun a ka cawm? Zeidah kan nun a ka remh timi kha pi tuk. Mah kha Bawipa an duhmi cu si. I thangṭhat ka duhmi si lo. Zeidah Bawipa nih amah hmang in a ka hmuhter. Ka nun zeidah ka cawmmi si. Tutan ah zeidah ka remh lai. Ka pem lo zeidah ka pemh ṭhan lai. Ti kha ko a sullam si cu. Ka chim duhnak atu an zoh u. Khrihfabu timi cu innchungkhar in a van thawkmi si ko caah khan innchungkhar cio ah nanmah kha Khrih nun ngei u law Khrih nun in cawm cio hna u law Khrihfabu dam bak ko. A simple tukmi si. Atu lamkam i a tlawtmi vialte khi nu le pa ngeimi lawng te si cu. Drug tawngmi khi nu le pa ngeimi lawng te an si. An nu le pa nih Khrih nun an ngeih ti lo caah a thawtnak an theih ti lo fale pawl nih. Sik lawng an rian, an fale kha an tuah tik he an sik na dawtnak an ngei lo. Dawtnak tun he tiah cawm dingmi an si. Oh ka fa drug na tawngmi hi keimah san te lo a si. Cucaah ka pa na pa rak ka ngaithiam. Keimah zong ka nun kai rem lai. Atu thawk in thla kan cam hna lai. Atu thawk in Bible kan rel hna lai. Atu thawk in Bawipa kan fuh cang hna lai. Bawipa nawl kan ngai hna lai ti si lo a dih. Va kal u va kup hna u nan fale khi. Va si hna la u. He ṭha tein rawl va pe hna u. Bia va ruah hna u. Ngaihthiam va hal hna u. A biapi tuk, a biapi tuk. Na hrawkhrol tuk ti nih mi, mi rem bal lo. I sik a caknak nih mi rem bal lo sawsawh in. Cucu mah nu an hmu lomi cu mah nu an hmu lomi cu khat le lawng he an sik hna cu. Kan miphun damnak ding ca hin nu le pa kan biapi tuk. Lai phungthuk kan ngeih cu cangai zong a sir kal ca a pi a pi sir kal ca a fa sir kal ve ti cu. Cu phungthluk cu a dikmi si cu. Jesuh cu an nun cawm hna cu a zultu pawl khan an hngalh dih ko cu. An ke ṭawl piak hna. Hiti te mi tang e dor lai. Hiti nan tuah lai ti an nun cawk piak hna. Nan fale hmai a kun tuah herh a si ahcun ka fa rak ka ngaithiam. Na pa san ka tlai lo. Na fa nih an cawnpiakmi ka cohlang. Kai lawm tuk ti. Kai lawm tuk ti. Ka fa. Hiti na kalmi hi na pa keimah ruang a si ko poi na ṭha ko lai. Keimah kai rem lai na ṭha ko lai ka fa. A poi lo tha chia hlah. Hiti simi vialte hi nangmah ruang si hrimhrim lo. Nangmah ruang te hlah u. Nangmah mi hrawkhrol pa mi hrawk nu te hlah u. Keimah theitlai na si. Na pa ka ngaithiam lo keimah tu kai rem lai ti u. Yes. That's the only way. Mah kha lawng lam um kan miphun tam nan caah kan ram nan caah. Nan zum duh zum duh hlah poi lo. Nan rock thluahmah ko la kan chim cia hna. Nan rock thluahmah ko la. Phisin nak dam lam pakhat um lo. A dang um lo. Khat le kan chim si ahcun kan nun ah Jesuh i thlak hau. Kan nun ah Jesuh ai thlak hau. Kan miphun ah Jesuh ai thlak hau. Kan ram ah Jesuh ai thlak hau. Kan nun ah Jesuh a bawi hau. Kan kan Khrihfabu ah Jesuh a bawi hau. Kan miphun ah Jesuh a bawi hau. Kan ram ah Jesuh a bawi hau. Cu lawnglawng a daihnak ra lai. Hla kan sakmi kan thei ko lo maw? Maw Galilee ram thluachuakmi Jesuh a chungah a um kal tawn. Galilee a si ruangah thluachuak si lo, Jesuh um caah a si. Jesuh a um caah a si. Na innchungkhar ah Jesuh bawi si lo, a ṭha hrimhrim ama ka khan. Na innchungkhar ah Jesuh bawi si lo, a ṭha bak. Na Khrihfabu ah Jesuh bawi si lo, kan zate nawl ngai hna usih law. Khrihfa upa nih hin kan khup i bil hmasa hna usih law. Khrihfa upa pawl nih kan khupbil hi a herh taktak mi si. Hi Khrihfabu cu nawl kan duhmi hna um rak ngai u. Nu nih cam ti hna seh, pa na cam u. A taktak a ngaingai cun pa nih a kun bak ding si. Bawipa biakhiahnak si. Nan pa nan kun ti lo caah nu an kun mi si. Nan theih dingmi cu pa nan kun ti lo caah. Nan nih Khrihfa pa pawl cu meeting ṭhut lawng pe nan duh ko cu. Hrokhrol le hrokhrol pen ceih ko cu. Nanmah ruahnak lawng. lawng te kan nan chim le. Thawh ciami thawhlawm hei kong hei ceih nan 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 ko nan theih mi kum. Suimilam cia man thla cam kho lomi nih khan meeting cu suimilam panga hron ṭhu cu. Nan ruahnak lawng te khan nan chim le cuti an ti ve ko khiti an ti ve ko hei ti rukrak. Kan nih kan khua kan hruai ning cu si ti hrawng hra kan chim le. Nan nawn nawk le ka ta khan a sau khawh chung sau in. Zeihmanh nan chawm lo. Zeihmanh nan chawm lo. Bawipa na ka chim timi bia ra bal lo. Khrihfa pa mi riantuanak hin zan Bible ca ka rel le zan thla ka cam le Bawipa aw ka theih le timi nan um lo nan um lo nan um hrimhrim lo nan um lo. Cu bantuk minung nih Khrihfabu zin nan hruai khawh lai. Khrihfabu cu Pathian thinlung a hruai dingmi si caah atu ah kan pa sate zong phun dang ka ruat hlah u. Jesuh Khrih min kan nawl duhmi hna um. Atu zan thawk in Khrihfa pa zong bia Khrihfa pa Khrihfabu zong bia kan cah hna. Nan pastor te rian fian hna hlah u. Bawipa hawikomnak ngei hna seh. Bawipa he bia ruah hna seh. Bawipa he bia ai ruah lomi pastor nih atu cawm kho lo. Tun cawm kho lo. Tun cawm kho lo. Cucu kan Laimi a baumi cu si. Nin kan Lai miphun kan baumi cu kan pastor te he kan hman tuk hna ca Bawipa hawikomnak ngei kho ti lo. Minung he lo na komh ca khan an thinlung hi minung ruah dang khat dih. Nanmah ruahnak ruah hna hlah pastor te hi. Jesuh tu nih thinlung ruat hna seh. Cu Jesuh thinlung tu nih kan chim hna seh cu kan ca nunnak a si. Cucu kan i palh cikcek mi a si. Caan pe hna u, caan pe rawl ul hna seh. Her cun hmai zarh ah na pastor kha thlah hna u, rawl vul hna seh zarh khat chung. Rawl vul hna seh. Khrihfabu a hau rih lo, Bawipa awn theihmi rak kan chim hna seh. Cucu nunnak a si. Cucu nunnak a si. Amah belte kanmah nih lam kan on piak ve hna hau. Kanmah nih thla kan cam piak hna cucaah nan pastor soi hna hlah u. Soi nan rian si lo. Thla cam piak ding si, thazaang pek ding si. Bawipa nih hawikomnak tu kha kan take care ta hau. Nanmah take care a herh lo. Bawipa an theimi kha tu khan chim hna seh. Cu nan ca nunnak a si. An nawl ngai hna u, an nawl ngai hna u. An nawl nan ngaih nak ding caah cu anmah nih khan Bawipa nawl ngai ta ve hna seh. Anmah nih Bawipa nawl ngai ta ve hna seh. Sihmanhsehlaw nihin ah Laimi tampi kan i palhmi cu Bawipa thei ṭung loin kanmah duhnak kha ngai hna seh kan timi ka poi tukmi si. Pastor te poi tukmi cu. Amah belte cu ka cun pakhat te rang langtak duhmi langtak duhmi um kha. Cathiang kau dingin ka van sawm ṭhan hna. Samuel pakhatnak a ngan 15. Samuel pakhatnak a ngan 15. Tunai kan kauter mi hna kha kau ṭhan ko la. Chikat te. Thiang Thlarau hruai ning ka kal ca a si. Phun dang ka mer deuh ca mu. Samuel pakhatnak a ngan 15. Catlap number 308. Biakam hlun ah. Catlap number 308. Samuel pakhat a ngan 15. Chungah kan hmuhmi cu mah tin si. Amalek an doh hna. Amalek an doh hna timi kha anmah biakhiahnak si lo, Bawipa biakhiahnak si. Bawipa fialmi a si. A hme pahnih in ka rel la. Hi bangin ralkapbu Bawipa nih a ti. Hi bangin ralkapbu Bawipa nih a ti. Amalek mi nih Israel mi cungah an tuahmi Egypt ram in an chuah i lampi anmah an rak doh hna kha dan ka tat lai a ti. Bawipa nih dan ka tat lai ti. Minung nih dan tat phung si lo. Minung nih minung dan phung si lo. Bawipa lawng dan tat lai. Dan ka tat lai a ti. Atu cu va kal law ti. Amalek kha va tu. An ngeihmi vialte kha va hrawk dih. Zuah hna hlah. Bawipa bia. An ngeihmi vialte va hrawk dih. Zuah hna hlah. Bawipa bia. Sihmanhsehlaw ti. Pa thlu lo, nu thlu lo, ngakchia thlu lo, bawhte thlu lo, cawtum thlu lo, tuu thlu lo, kalauk thlu lo, la thlu lo in va that hna tiah a ti. Zohman, Bawipa bia kha Bawipa Pathian kan biak ti khin a biafang thlau nga lo, a bia ning te si hau, a biafang chap nga lo, thlau nga lo, a bia ning te si hau. Hika na ti, va that dih hna, va that dih ti cun pakhat zu a nga lo kan chim cia hna. Va that dih ti ahcun nawl ngai cu mah kha si, pakhat zu a nga lo, pakhat zu a nga lo. Cu ahcun a me pakua khan sihmanhsehlaw Saul le a mi hna nih khan a kek le tuu lak i a ṭha bik hna le cawtum lak i a ṭha bik hna le cenhmi saṭil thauthau hna lak in a ṭha bik hna le tuufa hna le a ṭhami vialte kha an zuah hna i ti an hrawh cikcek duh hna lo a ti an hrawk cikcek duh hna lo ee ti a ṭha lo le santlai lo vialte lawng kha an hrawh cikcek hna a ṭha lo le santlai lo lawng kha an hrawh hna i a ṭhami paoh kha Bawipa caah an chiah. Bawipa caah an chiah. Ruahnak ṭha tuk si te. Ruahnak ṭha taktak si. Minung thinlung ka van chim si ka kha. Ruahnak ṭha ṭha nih Bawipa a lawmhter lonak. Ruahnak ṭha ṭha nih Bawipa thil ṭha ṭha nih Bawipa a lawmhter lonak. A me pahra Bawipa bia cu Samuel sinah a rak phan. Saul cu siangpahrang i ka rak ser ca hin kaa ngaichih. Cuka cu nan pem dingmi um. Nihin ni hin hi nu hi pa hi tukhal i ka chiah kai ngaichih. Mah nu pa pa hi evangelist ka chiah kai ngaichih a timi kan tampi. Rak ngai u. Nihin kan Laimi ah Bawipa nih chiti thumi si kai Saul he aw. Saul hi Bawipa chiti thumi si. Bawipa nih chiti a ka thuh cang ti a duh bo um um nga lo. Bawipa nih chiti a ka thuh cang duh bo um nga lo. Cucu chiti thumi kan palhmi cu si. Evangelist pawl kan ral ding dingmi cu mah khan si. Bawipa nih chiti a ka thuh cang dai thla um nga lo. Pastor pawl kan ra dingmi cu Bawipa nih chiti a ka thuh cang dai thla um nga lo. Cu ca kan ra dingmi cu Saul a hrawktu hi mipi thinlung a si. Kan chim cia hna. Saul hi thinlung vialte a kentertu hi mipi mipi thinlung a si. Mipi thinlung a si. Cucaah i ralrin cem dingmi cu mipi thinlung a si. Cucaah nan ralrin cemmi kan chim fawn hna la mipi pawl nanmah thinlung in nan pastor kalter hna la nan hrawh cikcek hna la. Bawipa dan dan ve ṭhiamṭhiam hna la. Cucu ṭihnung tukmi cu si. Kanmah duhning kan hruai hna ti hrimhrim hlah u. Bawipa duhning kan hruai hna si ti hna u. Mah cu a biapi tukmi si. Zei ruangah mipi cu pastor nih kan duhning in bia an chim tikah kan i lawm. Kan duh lo ning an kan sik tikah kan thin a hang. Cu ruangah nanmah lungput ṭhalomi ruangah nan pastor nih nanmah duhning bia an chim lengmang mi si. Cucaah i ralring cekcek um mipi zong timi kha ran pek hna. Cucaah khan zeiti ai thawh riangmang le Saul nih cun va that cikcek hna timi kha hika zawn hin Mirang nih partially an ti. A cheu chum Bawipa nawl ngai, a cheu chum a ngai lo. Nan pem dingmi um. A cheu chum Bawipa nawl ngai, a cheu chum ngai lo. Nawl ngaih kan timi cu a dihlak in ngaih si completely. Completely. From the beginning to the end. A ram thawk in a dongh tiang Bawipa nawl ngaih si. Saul le rak zoh u, Pathian nih chiti a thuh hrimhrim mi pa a si. Rian a fial tikah, rian a fial, nawl ngaih cu bak a si. Rian a fial tikah a ti ning tein tuah ti lo. Amah thinlung serem ning in tuah. Bawipa na kan fialmi rian hi kanmah serem ning ṭuan khawh si lo. Amah duhning lawnglawng kan ṭuan a hau. Amah duhning kan ṭuan khawhnak ah Thiang Thlarau kan hruai a hau. Thiang Thlarau nih hruai lomi nih Pathian thinlung rian ṭuan khawh si lo. Cucaah mah ka zawn zeiti a hme 22 ka van rel ṭhan lai. Cun Samuel nih a thawh i a ti. Oh, Samuel nih cun a thawh i ti Bawipa nih hin Bawipa zulh i ti lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw a ti khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngei ve zohhmanh nawlngaihnak hi a ti raithawinak nak a ṭha deuh i nawlngaihnak hi raithawinak nak a ṭha deuh i a ti ka zawn ti hen zeidah chim duh a si Saul nangmah lei kam i cawtum ṭha ṭha tukawng ṭha ṭha na pekmi nakin Bawipa nih tuah an ti ning tein tuah kha Bawipa lawmhnak si ko. Zei ruangah thla nangmah nih Pathian lawmhter na tim nangmah serem ning in ti kha si. Zohhmanh a ti. Amah bia ngaih hi tukawng hna thaunak in a ṭha deuh. Zeicahtiah ralchanh hmanh hi litin bantuk sual a si. Ralchanh hmanh hi a ti Bawipa ralchanh ṭihnung tuk cu. Bawipa zei kan ralchanh kanmah lung kan i rinh tikah kanmah lung kan i rinh poah Bawipa ral kan ralchanh timi philh hlah u. Nangmah nih Bawipa bia na el cang caah amah zong nih nangmah cu siangpahrang sinak khan an hlawt cang. Bawipa nih a kan hlawt khawh ti hi kan pem a hau. Bawipa nih chiti a thum vialte Bawipa a kan hlawt khawh. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung taktak. Ka chim na zei si hi Saul le amah hrimhrim na chiti ai thumi si ko nain a nawl a ngaih ti lo caah a nawl a ngaih ti lo caah a hlawt bak ko. Chiti a ka thu pat ai ti a daithlan khawh si lo. Mah duh pon ṭhutdir khawh si lo. Pathian fa ka si cang ai. Pathian fa ka si na ka tlau lo ti a duh pon um khawh si lo. Nihin Laimi cu mah kan si. Pathian fa ka si cang. A tlau kho ti lo. Ka duh pon ka nung kho no. Pathian fa sinak kha duh paoh nun khawh si lo. Amah duh ning in nunnak ding caah Pathian fa kan simi si. Nan chim dingmi tu cu Pathian fa ka si cang caah keimah duh ning in a nung kho ding ka si ti lo ti kha si a kal ning cu. Pathian fa ka si cang caah keimah ta ka si ti lo, amah ta ka si caah keimah duh ning a kal khomi ka si lo, keimah duh a nung khomi ka si lo, amah duh ning lawnglawng in a nung dingmi ka si cang. Zeicahtiah keimah cu keimah ta ka si lo, amah ta ka si. Ti tu kha Pathian fa kan thinlung a si deuh awk si. Ṭih a nung taktak. Cucaah cun Saul cu amah thinlung a nun tikah amah thinlung samai hi biak hna amah thinlung cu cu hi cawtum ṭha ṭha pek amah thinlung cu cu amah thinlung cu cu thil ṭha tuk ai zuam cu hi thil ṭha tuah an dawh kaw thil ṭha tuah an dawh kaw hi cawtum ṭha ṭha hi ka thah lai ka ei lai ti lo cu Bawipa ka pek lai ti cu Bawipa ka pek lai ti cu nangmah le thinlung biathlehnak sawhsawh in Bawipa biak kha Bawipa duh lo. Nihin Laimi cu thil ṭha ṭha in Pathian lawmhter kan tim. Bawipa duh kung hnga lo maw? Bawipa duh kung hnga lo maw? Thil ṭha pe si ko cu zei thil ṭha lo sung lo. Ti lawng te si ma ka. Bia nan ceih paoh thil ṭha pe si ko cu zeidah a sual ti lawng te si nan kalmi kha. Bawipa nawl ka ngai maw ngai lo ti kha si lo. Thil ṭha ṭha ma ṭha lo ti le na chia ṭha thlennak na hman le nangmah nih a ṭha dah timi kha Bawipa zong hna nan tlakter ve. Nihin Laimi dirhmun cu Bawipa nih a kan hruai lo, kanmah nih kan hruai Bawipa khi. Pathian a hruai khomi minung Laimi lawng an si. Pathian a hruai khomi hi a duhnak paoh hruai khomi hi Laimi kan si cu. Kan duh paoh rian fial khomi hi Laimi lawng kan si vawlei cung ah hin. Pathian a duh paoh rian fial khomi vawlei cung kan hngal hna lo, Pathian Laimi lawng lawng kan si. Khuaruahhar. Nan kan fial kho nai sai lo. Kan fial khuaruah kan ti kan fial kho nai sai lo. Cucaah cun pei minung tampi hi Pathian nan zumh tuk ko nain nan thlacamnak hlawhtlin lo cu. Zeiruangah nawl nan ngai lo cu te. Nawl nan ngai lo cu te. Saul zong nawl ngai lo te. Saul zong nawl ngai lo te. Ai thawk ko cu, ai thawk ko cu. Amalek mi va that hna ti eh ti ko cu, eh ti ko cu hi a kal cu, a kal cu, a kal ko, a kal ko, a kal ko, a kal ko. A thah tak ko hna. Amah duhmi cu. Nain bu thah dih ti ai tel. Va that hna ti sawsawh lo, thah dih ti kha si. A biafang va kha dong lo, Pathian bia merh ngah lo. Pathian bia merh hlah u. Pathian bia merh hlah u. Minung tampi cu Pathian bia hi a sining te chim kha nan ṭih zei ruangah mipi nih an kan ti sual lai. Mipi an thinhang sual ti nan ṭih cu. Khat ngai ngai u ngai u mipi a ṭihmi cu Bawipa nan ṭih lo. Mipi ka ṭih ti cu Bawipa ka ṭih lo ti he khat bak. Kan lai mu. Mipi ka ṭih ti cu Bawipa ka ṭih lo ti he khat bak. Bawipa na ṭih ahcun mipi duh ning in bia chim ning si lo. Atu zong ka chim ko. Nihin Laimi nih kan tuahmi hi Bawipa duh lo ka ti ko. Nan duh lo ka hngalh ko. A poi lo, nanmah duh duh lo nan rian si lo. Nanmah nunnak ca ka chimmi si. Atu nan chim ko la. Eh, zei a ṭial Jesuh bia le bia lo cu nan ti ko la. Yeah, that's okay. Nangmah choice ko la. Nangmah choice ko la. Nangmah na thi ko la, keimah ka thi la lo. Nemmam, nawl ngai lomi cu nawl ngai lo ka thi dih ko la. Bawipa nih bia kan ceih dih ko la. Kei zong ka ceih ve lai. Kei zong a ka ceih lai. Nanmah zong an ceih ve hna lai. Ka luat hlei lo keimah zong a ka ceih ve lai. Nihin ka chimmi hi keimah bia si ahcun Bawipa na ka sik ve lai. Bawipa bia si ahcun Bawipa na ven lai. Ka luat hlei lo, ka luat hlei lo, ka dawtmi unau hna. Bawipa na bia kan ceih lai. A kan ceih te tuk ahcun keimah bia si lo. Amah thinlung mun keimah thinlung timi tu ah khan nunnak le thihnak cum te ko la. Cucu biapi mi si ko. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ni an kha Pathian bia van kau ṭhan i kan sawm hna. Tunai kan kan kau ciami kan van kir ṭhan la. Tunai kan kau ciami kha Luka thawngṭha ka zum si maw? Khoika kan kau ter hna. Luka thawngṭha ngan pakuang kau rawh ka ti. Ha? 14 maw? Okay. Yes, 14. Zultu Simon, Johan, Luka thawngṭha 14. Luka thawngṭha 14. 26 in ka rel lai, 26 in. Luka thawngṭha 14 26. Luka thawngṭha 14 26 ah zeiti ti si ahcun ahohmanh ka sinah a rami cu ti. Ahohmanh ka sinah a rami cu Bawipa sin kan rat tikah hin zei he tla rat hau, zeitin kal a hau timi kha. Pennak kan luh tikah hin zeidah kan luh lai timi kha chim a si. Pennak kan luh tikah zeidah kan luh lai ti chim duhmi si. A rami cu a pa siseh, a nu siseh, a fale si hna seh, a unau si hna seh, a farle si hna seh, amah le amah siseh, aa huat lo ahcun a ka zultu a si kho lo. A vailamtahnak kha aa put i a ka zul lomi cu a ka zultu a si kho lo. A ti. Cucu requirement si. Chim duhnak, Bawipa na nawl ka ngai cang lai ti cu hi vialte kaltak kha si. Ngai mu. Bawipa na nawl ka ngai cang lai ti cu hi vialte kaltak a si. Pek bu ti ka duhmi um. Hi khoi ka kaltak an fial hna, na pum in kaltak an fial lo. Na pum in kaltak an fial lo, na thinlung kaltak an fialmi si. Na thinlung in kaltak an fialmi si. Zeidah ka chim duhnak? Bawipa nakin na nupi pakhat nan chia ngah lo. Bawipa nakin na fa pakhat nan chia ngah fawn lo. Bawipa nakin na fa, na unau, cun Bawipa nakin nangmah le nangmah kha nai dawt deuh ahcun a ngah fawn lo. Khat ka chim hna mu. Nihin ah zei ruang ah dah ni 40, ni zei ruang ah dah ni thum, ni sarih, ni 14, ni 21, ni 40 tiang rawl a ulmi hna Bawipa na bia ruah hna ti rak ngai u. Zei ruang ah ka chim la? Nihin ni ah hin minung nih kan kaltak khawh lomi cu kan pumsa duhnak hi a si. Minung nih kan celh lo cem hi rawlṭam a si. Rawlṭam a si. Annih cu cu an duh tukmi an thi le sa nunnak a simi thi le sa nunnak si rawl cu cu an duh tuk ko ve mi an ka a thaw tukmi kha an kaltak cu kha hi bia te ka van tenh ta la mu tha te rak ngai u. Voikhat cu ka upa keimah ka u i upa cem a simi ka uk hi um. Voikhat cu bia kan i ruah, bia kan i ruah kan i chawn. Ka uk ti le rawl rak ul ve ca ka ti. Tha te rak ngai mu. Rawl rak ul ve ca ka ti le mah cucu ka nau na ka fialmi thil cu dang ah thil ṭha ngai si nain a ka ti. Thil ṭha ngai si nain a ti. Zeidah chim duhmi si ti ahcun tu ka hrawng hi a ka ti. Bawipa nih a ka zaangfah le a ti. Rak ngai mu. Bawipa nih a ka zaangfah tuk le ka ka a thaw tuk a ti. Mak tuk cu mu. Ka Bawipa zaangfah si ko lo maw? Ka thawt cu. Si tuk, si tuk mete. A palh lo cu, a palh lo cu. A ka thawhmi cu hi tluk Pathian ṭhatnak, hi tluk Pathian zaangfahnak, hi tluk ka thawtnak a ka pekmi cu maw ka kaltak riangmang lai rawl cu kul hnga. Ti cu sual tuah ko khi lo. Na man theihthiam ko zum. Bawipa nih a ka pekmi cu ka kaltak riangmang la le rawl cu ka vulh hnga. A van ti cu ka pit bak keimah zong chim awk ka hngal ti lo. Eh cucu biahmaan si ṭung. Cucu biahmaan si ṭung. Nan Bawipa nih biatak a si lo a ti. Kha. Amah lei kap hmuhning biahmaan si cu mu. Thlarau lei hmuhning chim mu. Thlarau lei hmuhning. Tisa lei hmuhning, thlarau lei hmuhning. Hi bia hi chim ti cu amak khon in cu thiang thlarau a rang taktak cu. Thiang thlarau hruaimi hi zei ruang dak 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 a caan lio in thiang thlarau bia kan ruah khon hngal maw? Kan thinlung nih khan Bawipa zoh ca si cu. Kan thinlung nih Bawipa a zoh caah Bawipa kan theih khawhmi si ngai u. Bawipa nan theih khawh lomi nan thinlung Bawipa zoh lo caah si. Zeihmanh khuaruah ding lo. Kha tikah Bawipa ka lau tuk cang. Rawl ul ka fial cuahmah lio ah a ka lehnak bia kha bia hmaan a si tikah cun minung dirhmun in kan zoh tikah a dik tuk. Palh fawn lo. Kha tikah Bawipa nih dak thiang thlarau bia ka chimmi cu aw cu ruangah cun pei minung tampi an thi dih cu a ka ti. A thusan tukmi cu. Cu ruangah cun pei minung tampi an thi dih cu. Zei ruangah? Keimah nakin pei ka thluachuah an duh deuh cu a ka ti. Keimah nakin pei ka thluachuah an duh deuh cu. Rawl ul kan timi cu a ti. Ka thluachuah kaltak i keimah i thim kha si e ti. A thuk tuk cu bia hi. Rawl ul kan timi cu a ti. Ka thluachuah ruah i ka thawtnak ka pekmi hna kha an kaltak i keimah an ka thimnak pe ka lunglawmhmi si cu. Tawk hmanh u, zeithla ka tahchunh hnga ti si ahcun atu hin teh va le pawl nan nupi le nih hin nan rumnak rawh duh hna selaw nanmah in duh hna selaw te hin tuah la ni lawm hnga maw? Cu he khat mi si. Cu he khat mi si. Kan chawva lawng an duh ṭung i kanmah an kan duh lo si ahcun innchungkhar an a dam ti lo. Cu ruangah Pathian kha thluachuah lawng duh i amah duh lo foi te. Thiang Thlarau na ka chim ning ka van chim le pem colh. Ku cu. Aze a si tak. A ti le rawl ul bak nawl a ngai. Kupa cu rawl a ul. Rawl a ul le a ul khon rak ra. A phone kan chawn ṭhan. A nuam ning cu ah ka nau a nuam tuk. Bawipa he i bia ruah cu. Rawl ka ei ka rawl ei ka thawnnak nak an leh nuam deuh ti. Amah khon cu. Rawl ei ka ka thawn le rawl thaw tuk ka ei mi nak an let a nuam deuh. Ni thum chung rawl kul ah khan ka unau vialte nan caah thla ka cam. A sunglawi tuk. Bawipa hi bia kan i ruah. A sunglawi tuk. Caan tampi ahcun Bawipa he biaruah a thawt kan theih lo caah khan rawl hi a thaw tuk kan ruah le si. Na kal bal lo caah si. Ni 40 zin an kal khawh na khuaruahhar duh lah. Ni 40 an kal khawhmi an thinlung a si. An paw si lo. An thinlung an kal cang caah khan Bawipa na hruai hna le rawlṭam an hngal ti lo. Cu Bawipa na umpi hna caah a si. Bawipa tuahmi lawng te si. Minung fa nih ni 40 kal khawh si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng te si. Sihmanhsehleh a nawl ngai Bawipa ai phuanmi si. A nawl an ngaih caah a si. Cucaah cun rawl ul hi a nawl ngai lo na kal ko la. I tim hlah, i tim hlah. A nawl ngai. Kha. Cucaah hin tutan zong hi i tim ti hlah u, a nawl ngai colh u. Voikhat ah tahchun ah pakhat la la. Voikhat cu atu event Sailo pa cu Mang Cung Nung, event Ngan Cung Nung, a min ka chim ko mu, a ṭhami si ca ti. Ani hi a thluak ti takmi si ca. Sau tuk rian ṭuan ṭimi kan si. Washington DC ah. Lai MP4 kan rak tuah lio ah khan ani kha catial thiam si, mifim si tikah director ah ka rak hmanmi si le saupi rian kan ṭuan ṭi. A dawt zong a ka dawt. A fa bantuk a ka zoh, a nau bantuk a ka zoh. A thluak thli tuk ani cu. A nu hrinnak hrimhrim ṭha tuk. A tupa um. A tupa um le a tupa kha New Jersey a um, ani kha DC a um. Kha tikah khan New Jersey khan rak i ṭhial a ti lengmang. DC rak i ṭhial ve, kan pawng te um ve ti kha an pu fa an vai ceih lengmang mi ka si. Mah khan kei kha ka ṭhu ve, an pawng te ka ṭhu ve. An bia cu ka ngaih tuk mi ka si lio nak hin ka pawng kan chim ve caah ka hna lut sawm mi si. Mah khan pu fa bia na ruah. Ziah hme nai ṭhial lo nai ṭhial bal lo le a ti. A tupa kha. Ziah hme i ṭhial kan ti lo man ṭhial bal lo le a ti. A tupa nih cun ka pu kai ṭhial duh lo si lo ee kai tim zungzal ko nain kai ṭhial khawh lo si a ka ti a ti. Kai tim zungzal ko nain a ti. Ṭhat na kai mu? Nawl ngeih ai tim lengmang mi hna. Kai tim lengmang ko nain kai ṭhial kho lo mi cu a ka ti a ti a ti. Ma cu lio cun a thluak tlik ning cu zei bia chim hnga ka ti ka ruah. Cu ahcun i tim ti hlah a ti. I tim ti hlah i ṭhial cang a ti. Rawl ul hi i tim ti hlah u ul u. Bible carel hi i tim ti hlah rel cang. Thlacam hi i tim ti hlah cam cang. Satan an hlen hna le nai timhmi te hi dawk nai lungphut nai lunghuih tuk cu. Vei a rawl ul hi kai tim ve lengmang ko cu. Bawipa cu thinlung zohtu si le ka thinlung te a ka theihthiam piak ko eh. No, an theihthiam piak lo. No. Tip a ngah lo. Nawl ngeih a hau. Nawl ngeih si tim si lo. Atu bak Bawipa nih bia a chim lio tiah kan la mu. Bawipa nih bia a chim lio tiah yes na timi kha nawl ngeih si. Bawipa nih bia a chim lio tiah a sullam Bible carel duhnak thinlung an pek lio te khan rel colh kha lio tiah khan. Zantim nai hngilh khawh lo zongah tho lo rel colh kha lio tiah khan. Nai ṭhangh poah rel, nai ṭhangh poah khan nai ṭhang sawh lo cu. Nai ṭhang sawh lo, nai hngilh khawh lo ahcun Bawipa nih biaruan tu caah cu rel kau law rel kau hau lo. Ngai u biathli kan chim hna. Bawipa nih an umpi ahcun aw suimilam nangmah te suimilam pret na imi le Bawipa nih suimilam pali an ipi mai khat lo. Bawipa nih an ipi ahcun suimilam pali khi na mit ku cim em em la. Bawipa nih an ipi lo ahcun pakui it man na mit ku ku chin lengmang la. Bawipa nih ipi lo ahcun khatiang kha pem rih a hau. Khatiang kha pem rih a hau. Bawipa nawl kan ngaih cun khuaruahhar si cu. Bawipa nawl ngaih cun. Cucaah ka chim cu Bawipa nih bia a chim lio te ah respond kan tuahmi nak kan Bawipa lo a lawmmi um lo. Cucaah nupi le pawl si ko lo maw? Nan va le biaruah nan duh lio hna te an ngaih lo na thiang ko lo maw? Nu pawl. Ha? Nan va le sin i biachim nan duh tuk lio te i nan va le nih ngai huaha lo khin nan celh lo si ko lo maw? Khi ai lo cu. Bawipa nih biaruah a kan duh tuk lio te ah a hna kan chin lo tikah dok aw. Bawipa kan theih khawh lo cu. Kan holh lai. Nangmah nih Bawipa na theih duh lio caan ah theih si loin Bawipa nih bia an ruah lio caan ah na ngaihmi kha theih khawhnak si. Kan holh lai mu. Ṭha te ngai mu. Nangmah nih Bawipa chawnh na duh lio caan a si loin Bawipa nih chawnh an duh lio caan i na ngeihmi kha hmual a ngei tuk. Kan holh lai. Atu Laimi cu kanmah nih Bawipa kan chawnh amah nih kan chawnh ti lo. A bak tukmi cu biaknak minung pawl cu biaknak minung pawl cu anmah nih Bawipa an chawnh le Bawipa nih a chawnhmi hna khan ngai ti lo. A poi takmi si. Cucu relationship si lo. Pehtlaih si bal lo. Pehtlaih simi cu pehtlaih cu amah nih an chawnh lai. Nang a nawl na ngai lai. Amah nih an chawnh lai, a nawl na ngai lai. Amah nih an chawnh lai, a nawl na ngai lai. Nangmah chawnh si lo, nangmah chawnh si lo, nangmah chawnh si lo. Nangmah chawnh si lo. An chawnh lai, a nawl na ngai lai. An chawnh lai, a nawl na ngai lai. Mah cu nawl ngaih cu si. Kannih Lai Pathian biak cu kan min kan chawnh. He kan chawnh le kan hei chimh rian kan hei fial thluahmah le kan kal tak ko. Ngai u, thlan cam si ko lo maw? Thlan cammi kha he nan hei chim le rian nan fial le rian nan fial mi kha a tam tuk le nan philh hna ma hmanh nih. Bawipa hi rian nan fial tuk nak hin ai manh lo ning ti awk ṭha lo. A chukso nan tlikter le nan rian fial mi hmanh nan philh dih cang. Nan thlacamnak an leh lo hmanh nan hngal ti lo. A zei dah ka leh? Na duh ning thil kal le Bawipa a ṭha, a kal lo ṭha Bawipa ṭha ti lo. Ka chim nunak. Cucu nawl ngei si bal lo. Nawl ngei cu Bawipa na ai lai, dai tein um lai, dai tein um lai, Bawipa nan chon lai, nawl na ngai lai, an chon lai, Bawipa nawl ngai, an chon lo cun dai na thu peng lai cun tuah lo, an chon lo si ahcun. I cin kan u. Tuchun thok in Bawipa nih an chon lo ahcun dai tein ṭhu, dai tein ṭhu. Mi nih bia an chim lai, tutan ah rak cin kan te u. Bia ra thluahmah la, bia dawdaw ra thluahmah la. Bawipa hal ta, Bawipa ka tuah lai maw? Bawipa ka tuah lai maw? Nangmah aw si maw? Nangmah aw si maw? Nangmah si maw? Bawipa a hal ta mi thinlung cu Bawipa nih duh tuk. Bawipa a hal ta mi thinlung cu Bawipa nih duh tuk. Nawl ngaih cu mah ta kan si. Tahchunhnak ka lak tawn. Pehtlaihnak relationship pahnih ka van langhter ṭhan la. Hi ka han fanu pahnih ka ngei hna. Ka fale veve an si. Atu ka fanu mengku mu ka sin a ummi si ka fale hei ti ko hna mu ka u fale an si le ti ka sin ti um caah khan ka fale hei ti ve ko hna ka theihthiam piak ko. Kha tikah kan i pehtlai veve relationship kan ngei veve. Kha tikah relationship ngeih ning ai dannak te ka chim cang la nawl ngaih le ngaih lo ti mi dannak te mu. Kha khan ka fanu ka fanu mengku khi zeitluk i crusade ah auh zong ah keimah biakhiahnak an kalmi si. Keimah nih yes ka ti le yes, no ka ti le no timi si. Nan pemh dingmi. Cu ruangah thluachuah comi si cu. Khi tluk thluachuah comi khi nan khuaruah hlah nawl ngeih ruang a si. Kan chim cia hna. Nawl a ngeih ruang a si. Khi tluk thluachuah comi khi. A co tuk la nih cu. Zeiruangah keimah a salpa nawl zong a ngai. A pa ka dirhmun si lo cu. A pa ka si lo Khrih sal ka sinak ka chimmi si. Pathian sal le pawl nawl ngai tak. Ka pa rak nawl ngai tak. Ka nu silen kai nawl ngai tak. Keimah nawl ngai tak cucu Bawipa ṭih ruang a si. Cucaah keimah nawl loin pakhat man thil tuah lo. Nan duh ahcun atu cu va ngei cang mu. Ka sim lo khan chawn u. Yes no pe hna la lo. Ka palin ka chim hmasa ti bak la. Ka palin ka chim hmasa lai. Amah nih yes le yes, amah nih no le no, amah nih bia khiak bal lo. Cucu nawl ngei cu si. Cucu nawl ngei cu si. Cucaah ka chim ta peng. Hitin ka chim ṭhan la. Zeidah a ṭhawng tukmi ti si ahcun a van ka chim ti khua ka ruat cang. Ka ruat i hihi a kal lai ma kal lo timi bia ka khiah cang. Bia ka khiah cang hnu cun keimah ṭuanvo ka lak. Keimah ṭuanvo ka lak dih. A kalnak ka hngalh piak dih. A um kalnak a ṭhu dihnak vialte ka ven khawh dih ka thinlung ka thinlung nih a ven khawh dih caah ka kalnak paohpaoh khi. Zeiruang keimah nawl pekmi si caah. Keimah nawl pekmi si caah ngai hmanh u. Bawipa nih nawl a kan peknak chung kan kal ahcun mah ṭuanvo kan lak dih. Bawipa nih nawl a kan peknak chung kan ṭhut dih si cun Bawipa ṭuanvo kan lak dih. A biapi taktakmi si. Biakmi si. Cun a nau ka fanu bawihte zong a pa ka si ve caah khan relationship pehtlaihnak cu um ve. Cucu keimah lei in si lo amah lei a ka pehtlaih. Keimah le amah lei a ka pehtlaih. How? Zeitin si? Amah nih decision si tuah dih. Bia a khiah dih mah nih. Biakhiahnak zong ka pe lo. Amah nih bia a khiah dih. A khiah ta chunnak ka lak piak la. Tuzan hi ka hawi le he movie kan zoh la. Bia a khiah dih cang. Nan a rak rai a ka chimh. Ka palian tuzan hi ka hawi le movie kan zoh la. A inform a ka pek mi si. Information a ka pek. Permission a ka hal lo. That rak ngai mu. Farasi pawl Pathian biak cu information pek si. Jesuh le a pa pehtlaih ning cu permission hal a si. Ai khat lo. Nawl ngeih cu permission hal si. Information pek cu nawl ngeih lo a si. Nawl ngeih lo a si. Cucaah rak ngai a poi tukmi ka chim la. Ka fanu bawihte cu ruahnak ka cheu kho ti lo. Ruahnak ka cheu kho ti lo. Yes ka ti thluahmah. Yes ka ti thluahmah. Vawlei cung a ṭih a nung cemmi cu vawlei cung a ṭih a nung cemmi cu nangmah duhnak Bawipa nih yes a timi ka thihnak bak si. Ṭih a nung tuk. Nangmah duhnak hi yes a timi tam tuk kan chim cia. Zeiruangah nawl na ngeih lo caah. Nawl a ngai lomi cu an duhmi kha yes piak hna an thi bak ko. An thi bak ko. Nawl an ngeih lo caah. Zeiruangah ai thlak kho ti lo. Ai thlak kho ti lo. Zeiruangah hmunhma an pe lo. Bawipa hmunhma an pe lo. Cucaah cun nawl ngei cu si Bawipa hmunhma pek si. Nawl ngei cu Bawipa hmunhma pek si. Nawl ngei cu Bawipa hmunhma pek si. Bawipa ka hruai, nangmah nih ram rak ka hmuhsak, nangmah nih ka chim. Keimah tein ka kal kho lo, keimah tein ka hmu kho lo, Bawipa lam rak ka hmuhsak timi kha nawl ngei cu si. Cu tikah atu ka fanu bawi cu bawi te zo hi no ti ning law kan si la kan chim cia hna. No ti ning law nan let a let bal la lo. No a ngai lomi cu thla nan cammi hi Bawipa nih no ti selaw nan pah ṭhiamṭhiam la kan chim cia hna. No a ngai lomi cu thla nan cammi hi Bawipa no ti selaw an nan pah ṭhiamṭhiam la. Cucaah Farasi popo cu yiat lawng an duh no an duh lo. Nawl a ngaimi cu no kan duh tuk no kan duh tuk. Kan nawl lai. Nawl a ngaimi thinlung cu no a duh tuk. Ziat lawng a duh lo. Atu Laimi tampi cu ziat lawng ka duh. No kan duh bak lo. No he a celh in kan celh lo. Keimah ka nunnak i tette ka khan si ahcun Bawipa nih hin ka lamtluan ah hin a ka yes mi ah ka nomi tam deuh. Ka nawl mu. A ka yes mi nakin a ka nomi tam deuh. Cu no cu ka nunnak bak si. Atu ah ka duhnak he yes ka thi cang tu hin mu. Bawipa nih kha ka cam i ka let bang ka thi dik ka thi cik cang. Ka yes thluahmah so ka thi bak. A ka dawt tuk caah no a ka ti lama kham piak lemang. No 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 a ti la kham piak thluahmah cang ca ka nung mi si tu hi. Cucaah no hi kan nunnak rak si. No hi kan nunnak rak si. Sihmanhsehlaw no na cohlan khawh lo si ahcun nawl na ngai lo. No na cohlan khawh lo ahcun a nawl na ngai lo. A nawl ngaimi cu no kan cohlan khawh. Zeiruang kan cohlan khawh? Kanmah nih yes or no bia kan khiah lo caah a si. Bia a khiakmi cu Bawipa hruai kho ti hna lo. Kan nawl la. Anmah duhnak ah bia a khiak cangmi Bawipa hruai kho ti hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak ah bia a khiakmi cu mah nih hruai khawh hna. Bawipa na nawl ka ngai lai timi biakhiahnak lawnglawng kan tuah khawhmi si. Kha pin lei popo cu amah duhnak kha a kal cangmi si. Cucaah nawl ngei kan timi cu biakhiahnak in Bawipa fuh si e ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah mah ka zawn ah hin hika zawn na nu le na pa, na unau, na nifar, nangmah le nangmah nai kaltak lai timi cu na duhnak na kaltak lai. Khat le ka chim si ahcun na thinlung ah keimah nakin pakhatnak a simi kha kaltak hna law keimah kha pakhatnak ka chia. Keimah kha pakhatnak ka chia. Cu hnu ah keimah hmang tu in, keimah tu in na nupi dawh, keimah tu in na va dawh, keimah tu in na fa dawh, keimah tu in na hawikom duh hna, daw hna, keimah ka pakhatnak siseh ti kha Bawipa nih khan a chim duhmi si. Ka langhter duhnak Jesuh hnu kan zulh ding a si si ahcun duh zong duh lo zongah kanmah duhnak kan kaltak a hau. Kanmah le kanmah kan i huat a hau. Kanmah le kanmah kan i fih a hau. Kanmah le kanmah kan i uar chung paoh Jesuh hnu zul nga lo. Jesuh hnu na zulh lo si ahcun zeitik hmanh nunnak na hmu kho lai lo. Cucaah Khrihfa lamthluan timi cu Jesuh hnu zulh nun a si. Khrihfa lamthluan timi cu Jesuh hnu zulh nun a si. Cu Jesuh hnu zulhnak cun na duhnak kaltak thluahmah a si kha hi bia ka bia ka donghter la. Hika hin khika khin Jesuh a um. Jesuh um ca khan Jesuh nih na kal poah cun nangmah duhnak kha hnu na chit thluahmah hau. Nangmah duhnak kha hnu na chit thluahmah hau. Nangmah duhnak kha no, no, no na ti hmasa hau. No lo yes khawh si lo. Mah duhnak kha no ti hmasa hnu lawngah Bawipa nak kha yes ti khawh si. Nang atu cu nangmah duhnak kha na yes cang caah khan Bawipa na kal khawh si lo. Kan la kem khawh si lo caah, kem khawh si lo caah nangmah duhnak kha na yes hmasa cang hnu ahcun Bawipa duhnak na kalpi kho ti lai lo. Cucaah Pathian nawl ngaih hi a har si loin nangmah duhnak na kaltak sian lo caah a harmi ai cang. Kan lai mu. Bawipa nawl ngaih hi a har ruangah si loin nangmah duhnak na kaltak sian lo ruangah a harmi ai cangmi cu si. Cucaah Bawipa na zeiti amah le amah ai dawmi cu a ka zultu si kho lo ee ti. Atu cu kanmah le kanmah kan i uar tuk. Kanmah le kanmah kan i uar tuk. Kanmah le kanmah hi i fih ding a si timi zong kha van langhter duh ka duhmi si. Bawipa nih a bia kan zati caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian min thiang tang ṭha ko seh.